Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Loov Thaij tau nkag siab yuam kev hais tias nws tus xeeb ntxwv uas yog Lwj Xeeb ntawd ces txawm yog tus me tub Lis Khoob Thaij ntag, ces Vwj Loov Thaij thiaj li tau muab Lwj Xeeb xa mus kawm nyob rau puag pem nws txiv lub qub nkuaj twm uas nws npaj thiab xav hauv siab hais tias yuav tsum yog Lis Khoob Thaij xwb thiaj li tau mus kawm. Tiam sis nws kuj tau xa yuam kev nws tus me xeeb ntxwv uas yog Lwj Xeeb mus kawm nyob rau pem lawm thiab. Ces thaum mus txog pem lawm, Lwj Xeeb nws raug tis dua lub npe tshiab hu ua Lis Khoob Thaij, vim rau qhov lawv sawv daws cov nyob rau pem lawv paub Lwj Xeeb los ntawm lub npe Lis Khoob Thaij thiab txiv huab tais kom lawv hu Lwj Xeeb hu ua Lis Khoob Thaij no, ces sawv daws thiaj li hu Lwj Xeeb hu ua Lis Khoob Thaij. Lwj Xeeb kuj xav hais tias ntawd yog ib lub txim uas Lwj Xeeb yuav tsum tau ris, ces lub npe ntawd los kuj yog thiab, ces Lwj Xeeb thiaj li tau ris lub npe ntawd. Tam sim no lauj, ces nkawd ob me kwv tij thiaj li raug sib hloov npe, koj lub los ua kuv lub, kuv lub los ua koj lub, sib nphoo pes ntxuas zoo li no, yam uas tsis muaj leej twg paub li. Ho nyob li ntawm Lis Khoob Thaij tus uas ib txwm yeej kawm txuj kawm ci txhua txhia qhov chaw los thoob tag, tej txuj uas qhia nyob rau pem vaj loog los ib nrab yog cov txuj zoo uas thaum ub nws txiv tau qhia rau nws xwb thiab. Tuaj nyob rau hauv vaj loog Vaj Hmoob no lawm, los cov txuj uas qhia nyob rau hauv no ces twb piv tsis ntxiv li cov uas nws tau kawm nyob rau nram vaj loog es txiv huab tais Zeej Yim tau qhia rau nws ntawd. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob los nws yeej paub zoo txog qhov ntawm no thiab. Thiab nyob rau hauv vaj loog no, ces Lis Khoob Thaij ho zais nws tus kheej ua nws tus thawj qhe, ib tug tub qhe lawm thiab. Ho tus thawj qhe ces ho muab coj los ua tus tub huab tais lawm, ntawd ces yog Lis Tsu ntag. Ces sawv daws thiaj li xav hais tias Lis Tsu yog tub huab tais Lis Khoob Thaij no uas yog txiv huab tais Zeej Yim tus tub no. Ho cov tub qhe ces tuaj tsis txog hauv lub tsev kawm no vim rau qhov hais tias cov tub qhe tsis muaj cai nkag tuaj hauv lub tsev kawm tes cov tub ntsuj ntawm cov huab tais no thiab kawm txuj kawm ci. Tiam sis tom qab tuaj tu tej vaj tse no ces cov tub qhe kuj muaj cai tuaj thiab. Yog li no lawv thiaj li tau sib faib hais tias txhua txhua hnub cov tub huab tais thiab cov ntxhais huab tais nyias yuav tsum tso nyias tus thawj tub rog los sis hais tias nyias tus thawj qhe tso tuaj mus tu lub tsev kawm ntawm no kom du dais thiab kom du lug cia. Ces nyob li ntawm Lis Khoob Thaij thiab Lis Tsu nkawd lawm, Lis Tsu yeej hais rau Lis Khoob Thaij hais tias txawm li cas los Lis Tsu yuav tsis tso kom Lis Khoob Thaij tau mus tu li. Tiam sis Lis Khoob Thaij li cas los nws yuav sim kom tau. Lis Khoob Thaij hais tias nws nyob li ib tug tub huab tais los tau ntau xyoo lawm, nws xav nyob li ib tug tib neeg dog dig uas yuav tsum tau khwv, yuav tsum tau peem ntxiv tus kheej thiab. Ces Lis Khoob Thaij thiaj li tuaj mus tu. Tab sis txij li hmo uas Lis Khoob Thaij tau tuaj mus ntsib ntxhais huab tais Paj Nyiag ntawd los, ces Lis Tsu txawm hais rau Lis Khoob Thaij hais tias lwm hmo tso rau kuv na. Lis Khoob Thaij thiaj li hais tias yog Lis Tsu xav paub no los kom Lis Tsu tuaj mus yeej tau kawg. Tab sis hmo txuas ntxiv tom ntej ntawd ces yuav tsis yog Lis Tsu nkawd hmo lawm. Tab sis ntseeg hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag yuav tsum rov qab tuaj xwb, yog li no kom Lis Tsu mus thov tub huab tais Tsua Dawb, kom tub huab tais Tsua Dawb tsis txhob tso nws tus tub qhe mus tu tsev es cia rau hmo no cia rau Lis Tsu mam li ua tus mus tu no. Ces Lis Tsu thiaj li ua raws nraim li ntawd ntag. Nws thiaj li rhe ntxiag tuaj mus thov tub huab tais Tsua Dawb hais tias hmo no yog nej hmo tu lub chav kawm lawm tiag, tiam sis kuv mam li tso kuv tus tub qhe mus xwb, neb tsis txhob mus. Ces tub huab tais Tsua Dawb thiaj li hais tias yog li se, lwm hnub txawm yog tias yuav txog neb hnub los neb tsis txhob yuam kom wb mus tu tas neb lauj. Ces thaum no Lis Tsu thiaj li hais tias tau kawg, kuv yog tub huab tais lawm, kuv hais li cas yeej yog li ntawd. Ces tub huab tais Tsua Dawb thiaj li hais tias zoo kawg, yog li ntawd ces neb kav tsij mus tu neb. Thaum no ces Lis Tsu thiaj li ncaj nraim tom qab uas lawv kawm txuj kawm ci tag, thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd ces Lis Tsu thiaj li ncaj nraim tuaj mus tu rooj tu tog. Lis Tsu tu tu ib nyuag pliag ua ciav txawm hnov lub qhov rooj uas qhib sab tom cov ntxhais huab tais sab tuaj mus nrov qev, ces Lis Tsu thiaj li tawm plaws los tu ze ze rau sab nraum no. Lis Tsu mas nquag tas tas li ntag, cheb nplooj qhuav ya txij nqug rau ub rau no. Nws saib zoj yog tus me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj lawm ntag. Ces Lis Tsu mas cheb ua nws tav tog tog rau ub rau no, xuav kauv kho siab zim. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tub huab tais Lis Khoob Thaij, ua ciav hnub no koj ho tuaj tu vaj tu tsev, es yog li koj tus thawj tub rog tsis nyob lawm los? Ces thaum no Lis Tsu thiaj li hais tias, nws nyob los mas, tiam sis mas kuv xav hais tias kuv twb txib hauj lwm rau nws ib hnub ib hnub tsam ces sab nws dhau lawm, yog li hnub no kuv thiaj li tau kom nws so lawm xwb. Ua koj hais li ntawd yog koj xav ntsib nws los? Ces thaum no ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, tsis yog li ntawd koj, kuv xav hais tias ntshe koj tsis muaj thawj tub rog thiaj li noog li ntawd xwb. Ces thaum no Lis Tsu thiaj li noog rau ntxhais huab tais Paj Nyiag hais tias, ua yog li ntawd ntxhais huab tais, koj tuaj ua dab tsi rau ntawm no thiab? Ces ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, twb yog kuv tus thawj tub rog ploj lawm, kuv thiaj li tuaj nrhiav xwb. Lis Tsu thiaj li hais tias, ua cas yuav txawv ua luaj li, ib tug thawj tub rog yuav mus qhov twg twb yuav tau ceeb toom rau yus tus tswv ua ntej tso, vim li cas nws thiaj li ploj tau li ntawd? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, yog kawg, koj tsis xav seb cov tub rog uas ploj li ntawd tsim nyog yuav rau txim li cas, yog hais tias nws rov qab los. Thaum no Lis Tsu thiaj li hais tias, ntxhais huab tais, yog yus xav hais tias muab nws khi peb hnub peb hmo. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, li ko yooj yim dhau os, muab txiav ko taw kiag ntag. Nws hais tag nrho li ntawd, ces nws txawm lem fiav rov qab lawm. Thaum no ua rau Lis Tsu mas ceeb tag, ua cas ntxhais huab tais yuav nyom ua luaj li. Ces thaum no lub Lis Tsu nws rov qab los txog, tus huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, koj mus es zoo li cas xwb? Thaum no Lis Tsu thiaj li hais tias, yog paub tias zoo li no ces ntshe cia koj mus tu xwb os, kuv twb tau so lawm. Ntxhais huab tais mas nyom kawg nkaus li. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, es nws tsis vwm li nag hmo lawm los? Nag hmo mas nws pom dheev kuv xwb, nws yeej tsis hais, tsis paub hais tias kuv yog leej twg li, cia li ncaj qha los tawg ncua rau kuv, xav ua nws kuv feem dav xwb, haj tseem txib kuv cab kuv coj mus ua qhev rau ub rau no thiab. Ua yog li ntawd nws puas tseem nyob tom lub chav kawm lawm? Thaum no ces Lis Tsu thiaj li hais tias, nws nyuam qhuav tuaj txog xwb, wb nyuam qhuav sib tham tsis muaj pes tsawg los zoo yam li nws npau npau ces nws cia li fiav rov qab lawm xwb a. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, koj nyob twj ntawm no tos kuv na. Lis Tsu thiaj li hais tias, koj tseem yuav mus dab tsi thiab na? Ces Lis Koob Thaij thiaj li dhia dhia tuaj ploj ntais rau tom no. Tab tom yuav tsaus ntuj, cov tub rog ntsuas kev mus mus los los, Lis Koob Thaij yuav tsum tau nyiag kev mus xwb. Tab sis nws paub hais tias yog nkag mus rau hauv lub chav kawm lawm, lub tsev kawm uas sawv daws tuaj kawm ntawd lawm mam li mus sab tod mus yuav yooj yim dua, vim rau qhov tias nyob rau sab hauv tub rog yuav tsis tuaj nyob hauv soj ntsuas mus los. Ces Lis Koob Thaij thiaj li nyab quav txias maj mam mus qhib kiag tau lub qhov rooj, qhib kiag tau rooj vag ces nkag kiag mus rau hauv lawm. Lis Koob Thaij thiaj li maj mam nyas nkag mus rau sab tom lub vaj loog uas yog cov ntxhais huab tais nyob rau sab tod. Lis Koob Thaij paub hais tias mus txog sab tod lawm, yog hais tias lawv pom Lis Koob Thaij, thaum no Lis Koob Thaij yuav tsum raug txim xwb, vim rau qhov nyob rau sab tod lawv tsis pub txiv neej tuaj mus hlo li. Yog dua ntawm uas cov ntxhais huab tais cov thawj tub rog lossis cov thawj qhe uas zov ntxhais huab tais lawm. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tuaj mus nyas xauj mus xauj los seb puas pom ntxhais huab tais. Ua ciav tom nws nco no hnov mus mus kev nram qub qab. Lis Koob Thaij mam li tig hlo saib no yog ob tug ntxhais qhev, ob tug ntxhais qhev ceeb plhaw thiab qw kiag ib suab hais tias, ab, leej twg os? Thaum no Lis Koob Thaij ces tig hlo nraub qaum rau nkawd xuas seb yuav khiav qhov twg. Ib tug thiaj li hais tias, thawj tub rog, yog koj tab tom ua dab tsi? Lis Koob Thaij thiaj li nres zog thiab tig hlo los saib saib rau nkawd. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, neb paub kuv thiab los? Lis Koob Thaij thiaj tsis tau pom dua ob tug ntxhais qhev no. Ces nkawd thiaj li hais tias, paub los mas, koj twb yog ntxhais huab tais Paj Nyiag tus thawj tub rog Lwj Xeeb ne tsis yog los? Cas txawm sim ua txuj tsis nco qab wb lawm thiab lauj? Nkawd thiaj li nqa kiag ib ceg khaub ruag coj los tso kiag rau ntawm Lis Koob Thaij xub ntiag thiab hais tias, na, koj ces koj ncaws wb coj mus ntxhua tau lawm, lwm zaus yus yuav tsum xyaum ntxhua yus na. Vim rau qhov hais tias wb tsuas hauj lwm rau ntxhais huab tais xwb, zaum no yog ntxhais huab tais txhob txib ces wb twb tsis ua li. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li sawv tib pob. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua yog li ntawd ntxhais huab tais ne nyob qhov twg? Ob tug ntxhais qhev thiaj li hais tias, ntxhais huab tais nws kuj nyob tom nws chav xwb, koj muaj hauj lwm dab tsi? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis muaj. Ces thaum no nkawd thiaj li lug zog ntawm Lis Koob Thaij mus lawm. Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj hauv nruab siab hais tias, ntuj, ua ciav tsis yog ntxhais huab tais tib leeg xwb thiaj vwm, ua ciav ob tug ntxhais qhev no los tseem vwm lawm thiab. Tseem hais tias kuv yog tus thawj tub rog rau ntxhais huab tais thiab no los? Qhov Lis Koob Thaij hais li ntawm no mas vim yog nkawd paub Lis Koob Thaij lub npe, tiam sis ho hais tias yog ntxhais huab tais tus qhev no. Tab sis qhov tseeb tiag lawm ces lub npe Lwj Xeeb no tsuas yog Lwj Xeeb lub xwb, ho Lis Koob Thaij lub uas Lwj Xeeb no thiaj li yog nws lub npe cuav xwb. Tsuas yog tom thawj hais tias nkawd ob leeg nyob rau vaj loog no ob lub npe zoo tib yam nkaus thiab tsis tag li ntsej muag los zoo tib yam nkaus xwb thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, ces khaub ncaws no yog leej twg cev ne? Rov qab nqa coj mus tso tom lub txaj uas nag hmo ntxhais huab tais coj los coj kuv los pw nyob rau tod seb. Ces Lis Koob Thaij thiaj li nqa cev khaub ncaws ntawd rov qab los mus rau tom Lwj Xeeb chav. Ua ciav nws los txog lub qhov rooj tsis qhib, lub qhov rooj tsis kaw, nws thiaj li maj mam nce kiag nkag kiag mus rau hauv. Ua ciav nws saib ntxhais huab tais zaum tib pob ntawm txaj ho zoo nkaus li ob sab plhu ci nplua los ntawm cov kua muag ntws los. Thaum ntxhais huab tais pom dheev Lis Koob Thaij nkag kiag tsaus nyo los tab tom yuav tsaus ntuj lawm thiab, nyob rau sab hauv taws ob peb lub teeb roj av ci ntsaj thuav. Thaum ntxhais huab tais tsa zoj qhov muag mus pom kiag, ua ciav yog Lwj Xeeb ces thiaj li so tsuag tsuag ob lub kua muag ntawd. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko na, yog koj mus qhov twg los, cas tam no mam los txog ntawm ko? Thiab hnub no koj pawv mus ib hnub qhov twg lawm, ua cas koj mus qhov twg koj tsis ceeb toom rau kuv li lawm? Thaum no Lis Koob Thaij twb xav hais tias yog nws rov qab ntsib ntxhais huab tais, nws ua twb zoo qhia kom tau qhov tseeb hais tias qhov tseeb tiag nws tus thawj coj yog Lis Tsu uas tam sim no muab hloov npe ua Lis Koob Thaij hauv nws lub npe lawm, thiab nws tsis paub txog ntxhais huab tais, ib qho nws tsis yog ntxhais huab tais tus thawj tub rog. Nws twb xav hais tias nws ua twb zoo hais tej no rau ntxhais huab tais kom nws to taub no, tab sis thaum nws pom ntxhais huab tais so zog nws cov kua muag thiab zoo yam li ntxhais huab tais tos tos nws kawg nkaus. Ntxhais huab tais yog ib tug me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tag zog yeej tsis swb leej twg li thiab. Thaum Lis Koob Thaij pom nws quaj quaj thiab lub kua muag ntws si vim yog txhawj txhawj xeeb txog, txawm yog tsis hais tawm los los yeej paub hais tias nws txhawj xeeb txog Lwj Xeeb heev, thiab zoo yam li nws ib leeg nyob rau lub vaj loog no, leej twg los ua tsis haum nws siab ces zoo yam li nws nco nco txog Lwj Xeeb kawg nkaus. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li tsis pom qab yuav qhia qhov tseeb li cas. Yog tias nws qhia qhov tseeb haj yam yuav ua rau ntxhais huab tais ntshe nws quaj thiab txeem tshaj qhov no. Txawm yuav yog ntxhais huab tais vwm lawm ib yam li Lis Koob Thaij xav xwb los Lis Koob Thaij yuav tsum tau ua txuj hais tias nws yeej yog ntxhais huab tais tus thawj tub rog kom ntxhais huab tais zoo siab. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, nyuag yaus thov txim os, uas nyuag yaus tau tawm mus yam tsis tau qhia koj ib los li. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li nug rau Lis Koob Thaij hais tias yog nws mus qhov twg los. Thaum ntxhais huab tais nug li no lauj, ua rau Lis Koob Thaij tsis pom qab yuav teb li cas. Ces Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj hais tias dua ntawm nyob hauv lub vaj loog no lawm, yog hais tias tawm mus yuav tawm mus qhov twg. Ces Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj, nws thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Txiv huab tais Vaj Hmoob tau xa kuv mus kawm txuj nyob rau ntawm ib qhov chaw tshwj xeeb heev. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Au, li ko ne yom, koj thiaj li tsis kam qhia rau kuv li. Koj twb rov qab los lawm los tseem tsis kam los ntsib kuv thiab. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj txhawj xeeb txog kuv los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Leej twg hais tias kuv txhawj xeeb koj? Kuv tsuas yog hais tias muaj lus txib xav txib koj xwb. Thaum koj tsis nyob lawm es kuv yuav txib leej twg? Ces Lis Koob Thaij thiaj li luag thiab hais tias, Ua li ntawd los mas ntxhais huab tais, yog li tam sim no kuv twb sawv ntawm no lawm, koj puas muaj lus txib dab tsi yuav txib kuv? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog hais tias koj yuav mus qhov twg los yuav tsum qhia kuv ua ntej tso, tsis txhob hais tias thaum kuv pom ces koj twb ploj lawm. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces ntxhais huab tais thiaj li rov qab lawm. Hmo ntawd Lis Koob Thaij thiaj li txiav txim siab pw nyob rau ntawm Lwj Xeeb lub txaj, ces nws nyuam qhuav pw nthi xwb ib nyuag pliag zoj nws twb tsaug zog lawm. Thaum no ib txwm mas Lis Koob Thaij mus pw nyob rau lwm qhov chaw nws yeej pw tsis tsaug zog li, txawm yog hais tias qhov chaw ntawd yuav tsis yog leej twg li es txhob txwm ua los rau Lis Koob Thaij xwb los yog tsis yog nws lub chaw qub lawm, ces nws yeej pw tsis tsaug zog. Tiam sis zaum no nws tuaj pw nyob rau nws tus tij laug Lwj Xeeb lub txaj, nyuam qhuav pw nthi xwb ces twb looj hlias. Kaj ntug tag kis Lis Koob Thaij sawv ntxov ntxov los ntxuav muag tag nrho, ua ciav ntxhais huab tais txawm siv rov qab tuaj qhib kiag qhov rooj nrov qev. Thaum no Lis Koob Thaij twb tsis tau hnav tsho hlo li, nws nyuam qhuav sawv ntxov los ntxuav muag tas vam tib daim ntaub xwb. Ces ntxhais huab tais txawm siv tuaj qhib kiag qhov rooj nrov qev. Thaum ntxhais huab tais pom dheev Lis Koob Thaij tseem vam rawv tib daim ntaub xwb, nws thiaj li qw tib suab thiab tig hlo rov qab. Thaum no ob tug ntxhais qhev nyob rau nram qub qab thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi ntxhais huab tais? Nkawd thiaj li ncav zog tuaj xauj no. Lis Koob Thaij thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov ntawm ko na yog muaj hauj lwm dab tsi ua cas tuaj ntxov luaj li? Ntxhais huab tais thiaj li tig hlo los thiab nthe nqho hais tias, Koj na tseem muaj tsab peev xwm los nthe kuv thiab los? Tiam sis nws ho ib sab tes npo ntsej muag thiab tig ua ntsais dawm tuaj mus rau Lis Koob Thaij xwb. Ces thaum Lis Koob Thaij hnav khaub ncaws tag nws thiaj li tawm los thiab hais tias, Ntxhais huab tais, yog koj tuaj ntsib kuv dab tsi ntxov luaj li? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tuaj saib seb koj puas tseem nyob lawm xwb los mas, vim rau qhov hais tias koj ploj tas li xwb. Nkawd cia li nqa mov mus rau Lwj Xeeb tshav, peb cia li mus. Tsam ib pliag ces kuv ho yuav mus tom tsev kawm txuj thiab ho yuav mus tsis ncaj sij hawm. Thaum no cia li Koob Thaij thiaj li ntsia rau ntxhais huab tais lawv tig nraub qaum rov qab mus lawm, nws thiaj li luag ib leeg twj ywm. Thaum no noj mov tag, ntxhais huab tais tab tom yuav tuaj mus kawm txuj pem lub tsev kawm no, tiam sis Lis Koob Thaij twb tuaj nyob ntawm kev tos. Thaum Lis Koob Thaij tawm plaws nram qab ke los, thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, koj tuaj dab tsi ntawm no? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, hnub no nyuam yaus yuav coj koj mus saib tej qhov chaw tseem ceeb thiab tshwj xeeb tshaj plaws. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Hnub no yog kuv hnub kawm, koj yuav hais dab tsi li ntawm ko? Ib pliag xwb fwb paub, xwb fwb tsis muab kuv tua pov tseg xwb los mas. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os. Koj puas tau pom dua lub tsev kawm uas cov ntxhais tuaj kawm npaj yuav mus teev tiam txiv huab tais mas? Thiab koj puas xav paub hais tias cov ntxhais qhe thiab cov tub qhe nyob rau lub vaj loog no lawv nyob noj li cas mas? Kuv mam li coj koj mus saib. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj mus puab teb koj tau li cas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ab yog, kuv siv sij hawm ob peb hnub dhau los no xwb ces kuv yeej ncig thoob hauv lub vaj loog no lawm. Yog hais tias xwb fwb cem kuv ne, koj yuav hais li cas no mas? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis txhob txhawj li os. Xwb fwb es ob peb hnub dhau los no tsuas yog qhia nyeem ntawv ib hnub ib hnub rau yus mloog xwb. Koj mus kawm koj tsis tsaug zog los? Ntxhais huab tais thiaj li nug tias, Es koj paub teeb ntawm ko tau li cas thiab no? Cas zoo yam li koj yuav paub ntau yam ua luaj li. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog koj tsis mus se, los hnub haj yam yuav tsis muaj hwj tsam mus lawm lauj. Nws tsuag tsuag los tab tom lub qhov rooj qhib, tsam pliag ces lawv muab qhov rooj kaw lawm. Thaum Lis Koob Thaij hais li no ces nws thiaj li ntsiab ntho ntxhais huab tais sab tes thiab cab kiag ntxhais huab tais nkawd tawm plaws los mus. Ces thaum nkawd tawm plaws los txog rau sab nraum no, tab tom ntsib Lis Koob Thaij tus npawg uas yog Lis Tsu tab tom tuaj mus kawm txuj nrog rau ob tug tub kawm. Thaum Lis Tsu pom dheev ces Lis Tsu thiaj li hais tias, Tub huab tais. Tiam sis nws kuj cheem kiag tau nws tus kheej thiab npog kiag qhov ncauj ces nws txawm hais tias, Lwj Xeeb, yog koj yuav coj ntxhais huab tais mus qhov twg? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj na, pab mus hais rau xwb fwb hais tias ntxhais huab tais mob mob plab tuaj tsis tau, kom xwb fwb cia li zam lub txheej rau ntxhais huab tais no na. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj li sib tw khiav nrog rau ib tug tub rog caum qab thiab hais tias, Neb na, tsis txhob mus. Ntxhais huab tais cia li rov qab los, twb yuav txog lub caij kawm lawm. Tiam sis nkawd ob leeg cia li khiav mus nkaum tom cov tub rog coob coob, ces nkawd thiaj li nyiag kev txi tau tawm los dhau rau sab tom ub lawm, ua rau nkawd ob leeg mas sab thiab lom zem kawg nkaus. Lis Koob Thaij thiaj li luag luag thiab hais rau ntxhais huab tais hais tias, Lom zem kawg puas yog? Ntxhais huab tais thiaj li luag luag thiab hais tias, Yog kawg, lom zem kawg nkaus. Thaum no nkawd ob leeg cia li ua si lom zem xo npo, tsis nco qab txog hais tias tsam ces txhaum txoj cai, txiv huab tais los cem li cas li. Ntxhais huab tais ib txwm nws tsis tau ua dhau txoj cai los dua li, tiam sis nyob rau zaum no Lis Koob Thaij coj ntxhais huab tais nkawd ob leeg nyiag kev tawm hauv lub tsev kawm tuaj mus. Ces thaum no ua ciav ntxhais huab tais nrog Lis Koob Thaij tuaj mus, ces Lis Koob Thaij txawm coj ntxhais huab tais tuaj mus rau puag tom ib lub qhov. Lub qhov no yog lub qhov ti ti tag zog uas yuav tawm rau vaj loog loj sab nraud lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, koj paub tias lub qhov ntawm ko yog tias dhau nkag dhau rau sab tod ces tawm rau sab nraud lawm. Nws yog vaj loog loj sab nraud, ua ciav wb ho tsis ua si nyob rau hauv sab vaj loog no xwb. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Puas tab kuv hais li ntawd rau koj, tiam sis mas wb tsis ua zoo, cov tub rog twb pom wb lawm. Wb ua si nyob rau hauv no, lawv yeej coj tub rog raws caum wb xwb. Txawm li cas los wb twb tawm tuaj lawm ces wb tawm kiag mus rau sab nraud. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog zoo li koj lawm ces wb rov qab xwb os. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis txhob txhawj mas, cas koj yuav ntshai luaj li. Rov qab mus rau txim thiab ib chim los lig mas rau txim. Thaum tsaus ntuj ntawd yuav tsis muaj neeg zov nruj thiab yuav tsis sab luaj twg. Wb kav tsij tawm pais xwb os. Thaum Lis Koob Thaij hais li no, ces ntxhais huab tais thiaj li tsis muaj txoj hau kev xaiv, nws thiaj li nrog Lis Koob Thaij tawm los mus. Nkawd thiaj li tawm tuaj mus ua si nyob rau sab nraum no. Ces nyob rau vaj loog sab nraum no, ua ciav tej pej xeem sawv daws tu kwv taws cab nyuj cab nees los muaj nrov nrib nrib nrawb nrawb lawm, ho tus ua dab tsi los muaj tag nrho. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj tsis saib seb mas, tsis muaj leej twg cim tau wb li. Nyob rau sab nraum no yuav ua si li cas los ywj siab. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tiam sis Lwj Xeeb, zoo yam li cas kuv tseem pheej tab ntshai. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog koj ntshai ces los wb mus, kuv mam li coj koj mus saib. Lis Koob Thaij thiaj li coj ntxhais huab tais tuaj mus ncig saib, tuaj mus kav kiab kav khw. Ncig ncig mus txog ib lub khw mas pom tej pob zeb ntsuab pob zeb liab lawv coj los muag txawb pawg lug. Ho ncig ncig mus txog ib lub pom tej tsiaj nruab nrag xws li yij nraj ho huam, noog yaj yuam mus rau liab cuam tej, mas raug kaw tsheej li pob tawb quaj vig vag xwb. Lis Koob Thaij hais rau ntxhais huab tais hais tias lub khw no yog lub khw uas sau tag nrho tej tsiaj nruab nrag uas tuaj txhua txhua lub nroog tuaj coj tuaj mog rau ntawm no. Tag nrho hauv teb chaws no, lub khw no yog lub loj dua ntais lawm xwb. Koj sim saib seb mas tus tswv uas muag tej tsiaj no kiag xwb los twb hnav khaub ncaws zoo npaum li ntawd. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias yog, nyob rau hauv nroog loj no qhov twg los zoo tag li. Lwj Xeeb, koj twb tsis tau tuaj tej no dua ua cas koj yuav paub ua luaj li? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, nyob rau hauv kuv tsev muaj ntaub ntawv ntau heev thiab muaj qhia txog tej no tib si. Thaum no Paj Nyiag thiaj li xav hais tias ua ciav Lwj Xeeb yuav tau kawm ntau luaj li. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Paj Nyiag hais tias kev nyeem ntaub nyeem ntawv yog ib qho zoo kawg nkaus, yam uas luag tej twb tshawb fawb los tau kaum tawm xyoo los lawv muab coj los sau thiab zwm rau hauv daim ntawv tsuas tau ob nploog xwb, yog ib qho uas los peev tshaj plaws. Koj tsis nyiam nyeem ntawv los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias kuv yog me nyuam ntxhais xwb tsis muaj cai yuav nyeem ntawv. Yam uas kuv tau kawm ces yog kawm kev teev tiam lwm tus huab tais, txawm rau qhov thaum mus ua nyab lawm thiaj li yuav paub teev tiam yus tus txiv xwb. Thaum hnov li no ces thiaj li ua rau Lis Koob Thaij nws nco dheev tau hais tias poj niam nws tsis muaj cai yuav los kawm ntaub kawm ntawv ib yam li ib tug nyuam tub. Lis Koob Thaij yog ib tug neeg uas nyiam nyeem ntaub nyeem ntawv tshaj plaws hauv nws lub neej. Hais txog kev sau ntaub sau ntawv, kos duab thiab sau paj huam, yog yam uas Lis Koob Thaij txawj thiab nws nyiam tshaj plaws. Kawg hais tias lub sij hawm thaum uas nws txiv kom nws kawm tes taw tub ntsuj los muaj qee lub sij hawm nws tseem nyiag mus kawm ntaub kawm ntawv thiab nyeem ntaub nyeem ntawv tib si lawm thiab. Tab txawm hais tias lub sij hawm kawm txuj kawm tes taw tub ntsuj ntawd yuav tsawg tshaj li lub sij hawm nyeem ntaub nyeem ntawv los nws haj tseem nrhiav sij hawm rov qab mus nyeem ntawv dua. Thiaj li ua rau Lis Koob Thaij nws mus txog qhov chaw twg los nws yeej paub tag, thiab txawm yog yuav tham ho lus twg los nws yeej txawj tham tag. Vim hais tias nws yog tub huab tais thiab nyob rau hauv tsev huab tais yeej muaj daim duab nrag hais txog lub teb chaws thiab hais txog txhua txhua lub nroog thiab cov chaw tseem ceeb nyob rau hauv Lis Koob Thaij chav tag nrho. Thaum no nkawd mus ncig ib lub khw dhau ib lub khw, Lis Koob Thaij cuag nkaus li nws paub ntau tsav ntau yam, tiam sis nws tsuas yog paub txog cov khw loj xwb, cov khw me uas ib txwm nyob rau lub nroog no thiab yog cov me lawm ces Lis Koob Thaij kuj paub tsis txog. Tiam sis nws paub txog lub khw muag cuab yeej loj tshaj plaws nyob rau lub nroog Vaj Hmoob, lub khw muag tsiaj nruab nrag loj tshaj plaws nyob rau lub nroog Vaj Hmoob, thiab lub khw muag zaub mov loj tshaj plaws nyob rau lub nroog Vaj Hmoob. Txhua txhua yam nyob rau lub nroog Vaj Hmoob yog ib qho tseem ceeb uas lwm lwm tus huab tais nyob rau lwm lub nroog yuav tsum tau paub txog, thaum lawv tuaj txog thiaj li yuav tsis zoo yam li ib tug neeg nyob toj siab tuaj. Ces thaum uas Lis Koob Thaij nws paub ntau tsav ntau yam thiab paub ntau li no, thiaj li ua rau ntxhais huab tais nws xav twj ywm hauv siab hais tias Lwj Xeeb yog leej twg tiag. Dua ntawm qhov uas txawj tes taw tub ntsuj tshaj plaws lawm thiab, los haj tseem txawj ntse hais txog fab ntaub ntawv no, lossis fab kev txawj ntse ntau tsav ntau yam heev. Ces yav tag dhau los ho tsis tau hnov Lwj Xeeb hais txog tej ntawm no rau ntxhais huab tais ib zaug hlo li. Tsim nyog lawm qhov uas Lwj Xeeb los pab tau nws tus nus txeeb tau rau lub nroog Tiaj Xyoob Nrag rov qab rau nws tus nus lawm. Ces nkawd thiaj ncig ncig los txog rau ntawm ib lub khw twv txiaj. Thaum no Lis Koob Thaij nws thiaj li nyeem kiag daim phiaj uas los rau ntawm lub qhov rooj. Thaum nws nyeem tag, Lis Koob Thaij thiaj li hais rau ntxhais huab tais Paj Nyiag hais tias, Ntxhais huab tais, ntawm no yog ib lub khw twv txiaj uas loj tshaj plaws, yog hais tias kuv ntsia tsis yuam kev, lub khw no yuav tsum yog lub khw uas cov los pav thiab cov neeg muaj txiag nplua nuj nyob rau txhua txhua lub nroog nyiam tuaj twv txiaj nyob rau hauv no tshaj plaws, thiab lub khw no yog lub khw uas cov tub txawg tub ntse lawv nyiam los so tshaj plaws, tiam sis yuav tsum yog cov tub txawg tub ntse muaj nyiaj xwb. Thaum no ntxhais huab tais ntsia rau lub qhov rooj loj thiab dav kawg nkaus, twb yuav luaj li lub qhov rooj uas nkag mus rau hauv nws lub tsev huab tais lawm thiab. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua cas kuv tsis tau pom dua tej no li? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ces wb nkag mus twv txiaj nyob rau sab hauv. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tuav nkaus Lis Koob Thaij sab tes thiab rub hlo hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Tsum na, wb ob tug nyuam yaus li no xwb thiab wb twb tsis paub twv txiaj, tsam ces ib pliag nyiaj txiag poob tas xwb os. Kuv tuaj mus kawm ntawv xwb twb tsis nqa nyiaj thiab na. Lis Koob Thaij thiaj li tias, Kuv muaj kawg. Nws thau hlo ntawm nws dua siv los mus saib muaj plaub tsib npib xwb. Tam sim ntawd Lis Koob Thaij hais kiag ntxiv hais tias, Tsis txhob txhawj, kuv mam li nrhiav ntxiv. Nyob rau sab hauv yog cov neeg muaj txiag nplua nuj thiab cov neeg txawj ntse lawv tuaj twv txiaj thiab tuaj so hauv dej hauv cawv nyob rau sab hauv. Tiam sis nyob rau sab nraum no los kuj muaj cov me nyuam yaus thiab cov neeg laus uas lawv tuaj twv txiaj sib tw nyob raws sab ntug ntawm lub tsev lub khw ntawm no. Vij voog yog hais tias leej twg yeej tau nyiaj ntau ces kuj nqa nkag nqa coj mus twv nyob rau sab hauv, vim hais tias twv nyob rau sab hauv yuav twv tau nyiaj ntau tshaj. Thiab yog hais tias koj yeej muaj feem uas koj yuav tau nyiaj thiab ua rais ua tus neeg nplua nuj tau los ntawm lub sij hawm uas sai sai xwb. Ces sab nraum no thiaj li muaj tej pej xeem dog dig thiab cov neeg txom nyem sawv daws tuaj sib ntsauv tsheej pawg nyob rau sab nraum no twv txiaj. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Wb mus nrog lawv twv ntawd. Ntxhais huab tais ua tsis tau li cas ces thiaj li raws Lis Koob Thaij mus. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Wb nrog neb twv thiab. Ob tug laus uas tseem tab tom twv txiaj nyob rau ntawd saib zoj ua ciav Lwj Xeeb yog ib tug nyuam yaus xwb lam tuaj hais li ntawd, nws thiaj li hais tias, Koj yog me nyuam yaus xwb, koj tsij mus twv nrog lawv cov nyuam yaus tod. Tiam sis cov nyuam yaus uas tuaj twv lawv tsis twv nyiaj txiag, lawv tsuas twv tej khoom ua si uas lawv muaj ntawd xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txawm yog nyuam yaus xwb los yeej twv tau. Ces ib tug laus hwj txwv kom nyom thiaj li khoov los ze ze rau ntawm Lis Koob Thaij thiab hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Yog li ntawd ces koj mus nqa koj niam koj txiv cov nyiaj tuaj kom tag es tuaj nrog kuv twv ntawm no, ho yog tsis li ntawd ces kav tsij khiav deb deb. Nws hais li ntawd tag nws txawm rov qab tig hlo mus nrog nws tus phooj ywg nkawd rov qab pib twv nkawd cov txiv maj dua lawm. Mas kev twv txiaj nyob rau txheej thaum ub, yog lawv muab cov nplais xyoob txiav coj los ua tej vog ntev nkaus li ib noos thiab sau tus zauv nyob rau hauv, ho tsis li ntawd ces muab cov noob txiv maj coj los twv. Tiam sis cov txheej txheem ntawd kev twv txiaj ntawd nws txawv kawg nkaus, muaj tej yam uas txheej nim no tsis tuaj yeem nkag siab tau sai sai. Nkawd ob leeg tab tom pib twv ces thiaj li nthe nqho rau Lis Koob Thaij hais tias, Kav tsij txav deb deb me nyuam yaus. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li zuag zog hauv nws ntuav siv coj los khob nrov ntsiaj rau saum rooj, nkawd saib zoj yog ib npib kub. Ib npib ntawd ces twb ntau tshaj li nkawd cov nyiaj uas nkawd muab txawb saum rooj ntawd lawm thiab. Thaum no ib tug thiaj li zuag zog tau Lis Koob Thaij lub nyiaj lub txiaj npib kub ntawd coj los tib xo ua nws zuav zog. Nws thiaj li hais tias, No yog kub tiag los sav? Koj yuav twv nrog wb los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Cia li faib los rau kuv thiab. Ces ob tug laus ntawd ib tug thiaj li hais tias, Twv los tau kawg, tab sis yog koj swb mas koj tsis txhob quaj da ntawm no na. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tiam sis yog neb swb tsis txhob lam muab pas coj los khuj yuav nplawm kuv na, kuv tsis muab neb cov nyiaj rov qab, to taub lawm pob. Thaum no lauj, Lis Koob Thaij nws thiaj li maj mam ua nrog nkawd. Nyuam qhuav thawj teg xwb ces Lis Koob Thaij twb yeej thiab zuag zog tau nkawd ob cov nyiaj tag nrho lawm. Lis Koob Thaij maj mam txav ib lub rooj dhau ib lub rooj. Thaum no cov neeg saib rau Lis Koob Thaij coob lawm zuj zus, coob lawm zuj zus. Lis Koob Thaij thiaj li tig los ntxhi rau ntxhais huab tais Paj Nyiag hais tias, Wb tsis tas yuav nkag mus hauv lub tsev loj lub khw loj, ua sab nraum no xwb los yeej tau nyiaj lawm. Thaum no tej nyiaj txiag ntawd yog muab rau Lis Koob Thaij thiab rau ntxhais huab tais Paj Nyiag nkawd yeej yog ib qho me me xwb, tiam sis nkawd cia li lom zem thiab muaj siab nrog txoj kev ua si ntawd lawm. Ces thaum no nkawd twv dhau peb lub rooj ua rau cov neeg uas twv nyob rau ntawd swb tag nrho, tshuav muaj plaub tsib lub rooj uas nyob rau sab nram qab khav. Ib tug thiaj li los nthe nqho rau lub rooj uas Lis Koob Thaij nkawd tab tom yuav mus twv ntxiv hais tias, Nej na cia li tsum tam sim no, thawj coj xav twv nrog tus nyuam yaus ntawm ko. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li faib zom zaws rau ob sab, ces lawv thiaj li tshem tag nrho. Lis Koob Thaij thiaj li saib kiag lub rooj kawg nkaus nram qab, ua ciav sawv pawg lug nyob nrad tos lawm ntag. Cov txiaj ces yeej txawb plw saum lub rooj lawm. Lis Koob Thaij saib zoj tsis khwm lauj, ces nws thiaj li hais tias, Hnub no wb twv li no los xwb, cia li mus. Thaum no ib tug thiaj li tuav nkaus rau Lis Koob Thaij xub pwg thiab hais tias, Tos tso, yuav tsum twv kom yeej kom swb tso mam li mus. Qhov uas lawv tsis pub rau Lis Koob Thaij mus lawm mas vim yog ob peb lub rooj dhau los ntawd txhua txhua lub rooj yeej muaj cov neeg ntawm lawv tus thawj coj no ib tug nyob rau hauv lub rooj ntawd, txhawm rau qhov yuav ua kom yeej, vim rau qhov hais tias lawv muaj cov zais nyob rau hauv cov txiaj ntawd, ntawd yog cov txiaj zais. Tiam sis thaum lawv swb ntau thiab ntau lawm thiaj li ua rau lawv tsis tshua txaus siab. Ces thaum no Lis Koob Thaij ua tsis tau li cas lauj, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tiam sis yuav tsum ua lub rooj ntawm no tsis yog lub rooj puag nrad. Thiab tsis tas li ntawd los yuav tsum muab cov nyiaj ntawm no pauv cov npib kub kom tag tso mam li twv, ho yog tsis li ntawd kuv yuav tsis twv vim hais tias kuv xav tau kub xwb. Yog li no kuv thiab kuv tus muam wb yuav thov mus pauv kub rau hauv lub khw hauv los tso mam li rov qab los twv nrog nej. Tiam sis qhov tseeb tiag yog Lis Koob Thaij npaj yuav nrhiav txoj hau kev khiav lawm xwb. Tab sis tus thawj ntawm pab neeg phem ntawd yeej paub zoo lawm ces nws thiaj li hais tias, Tsis tas yuav mus txog hauv, kuv los yeej npaj kub tuaj ntawm no thiab. Qhov tseeb tiag lawm tus neeg phem ntawd los sis tus thawj coj ntawm lawv pab pawg twv txiaj nyob rau sab nraum no siv lub tswv yim liam qia tsis ncaj ncees, ces lawv thiaj li tau nyiaj txiag ntau kawg nkaus. Tiam sis lawv tsis kam nkag mus twv nyob rau sab hauv vim lawv paub hais tias sab hauv lawv yuav zais txiaj tsis tau, thiab sab hauv yuav ua ncaj ncees xwb ces lawv yuav swb. Lawv thiaj li twv nyob rau sab no thiab dag cov uas tuaj twv nyob rau ntawm no tej nyiaj txiag yuav tag, ua rau nws rais ua tus neeg uas tau nyiaj tau txiaj los ntawm kev twv txiaj no ntau kawg nkaus. Nws thiaj li hais tias, tag nrho koj cov nyiaj ntawm ko tsuas pauv tau kuv peb choj kub no xwb. Nws thiaj li thau kiag peb choj kub coj txawb nrov nrawb rau saum rooj nrov nrib nreeb. Ho Lis Koob Thaij pawg nyiaj uas nyob ntawm nws hauv ntej ntawd mas loj kawg nkaus, tiam sis yeej tsuas pauv tau peb choj kub ntawd xwb tiag. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tau kawg. Yog li ntawd nyias nco nyias lus na, leej twg swb yeej yog swb, leej twg yeej yeej yog yeej. Ces lawv thiaj li pib twv lauj. Thaum no nyuam qhuav twv thawj lwm xwb, tus thawj ntawm pab neeg phem ntawd twb hais tias, kuv mus tag nrho kuv cov. Nws swb kiag nws peb choj kub coj los tso nrov ntsiav rau hauv daim ntaub nyob hauv plawv rooj los ntag. Yog Lis Koob Thaij tsis mus tag nrho nws cov ces nws yuav swb thiab, nws thiaj li mus tag nrho nws peb choj thiab ntag. Thaum no ntxhais huab tais mas yeej ntshai kawg nkaus li lawm, vim rau qhov hais tias nyiaj txiag ntau heev. Tab cuag nws yog ntxhais huab tais kiag los tsawg tsawg zaus nws thiaj li pom kub ntau npaum li no xwb. Ces vim yog txoj kev ntse thiab txoj kev tshaj lij ntawm Lis Koob Thaij thiaj li ua rau Lis Koob Thaij twv yeej. Tab txawm yog hais tias tus thawj ntawm pab pawg neeg phem ntawd twb muaj cov txiaj zais nyob nrog nws tib si los nws twb tseem swb. Tiam sis txog txij luag zais txiaj lawm, yog koj tsis zais txiaj ces tsis muaj txoj hau kev yuav yeej. Lis Koob Thaij los tib yam nkaus, nws kuj zais txiaj tib si thiab, thiaj li ua rau nws yeej tau. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li zuag zog tau rau choj kub hnyav ncawv, nws thiaj li muab daim ntaub qhwv kiag khi kiag nrov nreeg rau, ces zuag zog Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv yeej lawm, thov zam lub txheej nej cov hlob na. Qhov thaum thawj uas Lis Koob Thaij yuav kom muab pauv ua cov txiaj kub xwb mas vim nws paub hais tias yog ib pliag nkawd yuav khiav mas cov nyiaj yuav ntau heev, yuav hnyav heev. Tiam sis yog muab pauv ua kub lawm ces tsuas yog ob peb choj xwb, tiam sis mas tus nqi yuav ntau ib yam li cov nyiaj lawm thiab. Ces thaum no lauj, Lis Koob Thaij thiaj li muab kiag hnab kub ntawd khuam kiag rau ntawm xub pwg. Thaum no ib tug thiaj li ntsiab ntho rau ntawm Lis Koob Thaij xub qwb, muab Lis Koob Thaij nias zog nrov toog rau saum lub rooj. Nws zuag zog ntawm Lis Koob Thaij ntiag tsho thiab thau kiag tau los yog peb txiaj, peb lub txiaj uas twv nyob rau saum rooj ntawd, nws thiaj li hais tias, nyuag nyuam kav yaus no zais txiaj los sav. Lis Koob Thaij thiaj li tib ncaws nrov nphooj rau nws plab hlaub ua rau nws khoov qis zog. Lis Koob Thaij thiaj li ntsiab ntho tau nws tus ntiv tes xoo thiab muab nyom kiag nrov qawj tam sim. Ces Lis Koob Thaij thiaj li teg ncav kiag mus zuag zog tau peb lub txiaj nyob rau tom qab rooj thiab muab coj los pov nrov nrawj rau saum rooj thiab hais tias, nej twb zais txiaj thiab ne. Thaum no tus thawj ntawm pab pawg neeg phem ntawd twb nthe nqho hais tias, cia li txeeb kom tau cov nyiaj los. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tib thawb kiag tus ntawd ntog nrov voog rov qab. Lis Koob Thaij thiaj li nthe nqho rau Paj Nyiag hais tias kom nkawd cia li khiav lauj. Thaum no ces nkawd khiav vij voog los. Lis Koob Thaij thiaj li zuag kiag tau ob choj kub nyob rau lub hnab ntawd muab pov rhees rau saum ntuj thiab hais tias, leej twg xav tau khaws mus lauj. Tiam sis cov ntau nyob rau ntawm nkawd lub hnab lawm, thaum ob choj kub ntawd poob nrov nrawb rau ntawm Lis Koob Thaij nkawd qub qab ces cov pej xeem thiab cov neeg uas tuaj twv txiaj ntawd sawv daws vij voog los sib huam ob choj kub ntawd, thaiv kev vij voog tag nrho. Cov neeg phem raws los txog ntawd ces lawv sib txeeb sib chua vij vij voog voog ntawd lauj, ua rau thaiv kev tag nrho. Lawv thiaj li caum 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 txim ntawm cov neeg ntawd tau los rau sab nraum no mas saib no pom Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais nkawd ob lub nrab qaum ploj plawv pliag rau pem toj lawm xwb. Neeg coob li coob, tuaj kav khiab kav khw ces ntim tag, lawv thiaj li nthe nqho hais tias muaj peb lawm cia li caum. Thaum no nkawd khiav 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 khiav, lawv caum yuav tau tiag tiag lawm thiab lauj. Lis Koob Thaij thiaj li rov qab qw nrov nrov hais tias ntawm no yog kub, yog hais tias leej twg xav tau ces cia li los khaws mus. Nws rov qab muab tib pov kiag rau ntawd ces cov neeg sib huam vij voog thiab lauj. Nkawd khiav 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 dhau kiag ntawm cov neeg coob coob lawm. Thaum no Paj Nyiag thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lwj Xeeb, kuv sab dhau lawm, cia li siv koj cov txuj los ntaus nrog lawv. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv cov txuj ces tag rau qhov puas tas nyom tus neeg phem ntawd ntiv tes ntawd lawm. Wb kawg tsis khiav xwb, yog tsis khiav yog lawv ntes tau wb, mas wb kawg sab xwb. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tuav nkaus ntxhais huab tais sab tes, coj nkawd khiav kiag mus nkaum nyob rau tom ib lub qab rooj ti ti. Thaum cov neeg phem raws lawv vij voog los txog ntua ntawd ces tsis pom tsis paub xyov mus qhov twg lawm lauj. Ib tug thiaj li hais tias, Neb mus tod, kuv mam li mus pem, ho neb ob tug mus tod. Lawv sib faib hau kev nrhiav, Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais nkawd tos tos lawv mus ploj tag lawm, nkawd mam li tawm los. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li seev tij hais tias, Yog paub hais tias yuav txaus ntshai npaum no mas Thaum ntawd kuv yeej tsis nyiag kev mus nyeem ntawv li, ces kuv yuav rau siab ntso kawm txuj xwb. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, koj pheej nroo dab tsi lub loos lub loos li ko? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Wb kav tsij mus. Lis Koob Thaij nws ntse thiab muaj zoo laj lim tswv yim, tiam sis hais txog txawj teg txuj ci tes taw nws muaj tsawg. Txawm yog cov neeg dog dig xwb los yog coob lawm Lis Koob Thaij yeej kom tsis yeej. Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ces sib txawv kiag qhov hais tias Lis Koob Thaij ntse thiab muaj tswv yim, tiam sis Lwj Xeeb nws ho tshaj lij thiab muaj zoo txuj ci tes taw. Nyob rau hauv vaj loog huab tais, thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog Vwj Loov Thaij tab tom mob hlwb rau cov tub ntxhais huab tais uas tuaj nyob rau vaj loog no, muaj qee leej qee tus txhoj puab thiab tab tom tsim teeb meem ua rau txiv huab tais ntxhov siab hnyo. Vim txhawj xeeb los kuj txhawj xeeb, yog hais tias txiv huab tais saib xyuas tsis zoo es ho raug mob raug ntsaj lossis yog hais tias ho muaj teeb meem dab tsi lawm, thaum no kuj yuav ua rau lwm tus huab tais uas xa lawv tej me tub me nyuam tuaj nyob rau vaj loog no yuav tsis txaus siab rau txiv huab tais Vaj Hmoob thiab. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob zaum tib pob ntawm lub rooj tos, qhov nws tos no yog tos cov tub rog mus coj ob tug me nyuam huab tais uas tab tom ua txhaum ntawd coj los raug txim. Ces nws thiaj li zaum tib pob ho txheem tes rau ntawm nws lub taub hau tib tug qaij hauv dej. Ces thaum no txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm thiaj li txav los txav zog los ze zog thiab hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob nyuaj siab, tub rog twb tau ceeb toom hais tias ob tug me nyuam twb tau los txog lawm no, ib nyuag pliag no xwb lawv yeej coj nkawd los ntsib koj lawm. Ces txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li hais rau nws tus thawj txiv tsav xwm hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj xav hais tias qhov kuv ua no yog yuam kev los yog yog lawm, qhov uas kuv coj cov me nyuam huab tais no tuaj nyob rau vaj loog no? Ces txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob txhawj, tsis txhob nyuaj siab. Txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib txoj hauv kev uas koj ua txoj no lawm es yuav zoo tag nrho, ua txoj tod lawm es yuav zoo tag nrho. Nws muaj qhov zoo thiab los yeej muaj qhov phem, muaj qhov phem thiab los yeej muaj qhov zoo. Tiam sis seb koj puas npaj txhij ua zoo yam li lub nkoj nyob saum nplaim dej es yuav qaij thiab yuav qaug yuav yoog mus raws li tus nplaim dej uas foo thiab nphau nthwv ib cag tuaj mus. Lub nkoj uas nyob saum nplaim dej yog koj cia tus tus xwb, thaum nws nphau tuaj mus ces kuj yuav ntxeev kus, tiam sis yog koj yoog mus raws li qhov uas kom dej tiaj tus, lub nkoj thiaj li yuav tsis ntxeev. Tsis muaj ib txoj hauj lwm twg es koj nqis tes ib lwm lawm yuav tau noj ib txhis. Koj yuav tsum tau maj mam yoog thiab hloov raws lub sij hawm thiab tej xwm txheej uas tau tshwm sim. Zoo ib yam li tam sim no, koj tau tag nrho cov me nyuam huab tais tuaj nyob hauv koj xib teg lawm tiag. Cuag npaum nkaus li koj twb tuav tau lub dag zog loj ntawm txhua txhua tus huab tais rau hauv koj lub vaj loog lawm. Tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm tsa taub hau siab tshaj koj los sis yog tuam moj tuam sim rau koj. Tiam sis nyob rau tej lub sij hawm ntawd los koj kuj yuav tau thaj tsob lawv tej me tub me nyuam thiab. Yog hais tias ib tug twg mus raug teeb meem li cas los koj kuj yuav tau thaj tsob lub txim. Thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog kawg, yog li koj hais lawm. Tab sis nyob rau zaum no, yog yuav cia zoo li no lwm zaus yeej yuav rov qab muaj dua, yog li yuav daws qhov teeb meem no li cas? Kav Tsawb, lub tswv yim no zaum tas los koj yog tus xav, koj yog tus muab, xav hais tias koj yog tus muaj zoo laj lim tswv yim. Yog li no koj ne, koj ho xav li cas rau qhov teeb meem zaum no, ho yuav daws li cas lwm zaus thiaj li yuav tsis muaj ntxiv? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus xav mas nyuag yaus xav li ntawm no, koj yuav tau tawm ib tsab cai tshiab hais tias cov me nyuam huab tais uas nyob rau hauv vaj loog no yog hais tias leej twg tawm mus rau sab nraud, tus ntawd yuav raug txim kom hnyav tsim nyog li qhov nws tau tawm mus ntawd, txawm nws yog me nyuam huab tais los xij. Qhov no nyob ntawm koj ua huab tais seb koj pom zoo hais tias raug lub txim li cas. Tiam sis luag tej hais tias ntaus taub hau lawm los yuav tau plhws xub pwg thiab. Yog li no, cov uas nyob thiab rau siab ntso kawm txuj, tsis tawm mus thiab tsis ua tsis tsim teeb meem rau hauv vaj loog, cov no kuj yuav tau txais txiaj ntsig. Nyob ntawm yam txiaj ntsig ntawd seb koj yuav muab dab tsi rau lawv. Tom qab koj tsim tau ob txoj cai no lawm, koj mam li tsim ib txoj cai los tiv thaiv kom txhob raug teeb meem los ntawm lwm tus huab tais. Xws li yog hais tias yog leej twg tus me nyuam tsis mloog lus es tawm mus tsim teeb meem rau nws tus kheej nyob rau sab nraud los sis sab hauv vaj loog no, txog rau qhov hais tias raug mob raug ntsaj los sis txog rau txoj sia, ces nyias yuav tau tham tsob nyias qhov teeb meem xwb. Tas li kuv xav pom thiab lub tswv yim ces tsuas muaj li no xwb, seb koj ua txiv huab tais koj ho pom li cas. Thaum no Vwm Loov Thaij thiaj li hais tias, Zoo kawg, kuv mam li coj koj lub tswv yim ntawd ko coj mus xav thiab tsim kho raws li kuv siab xav me ntsis ntxiv. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua tsaug txiv huab tais. Ib tug tub rog thiaj li khiav tso sawv ntxov los hais tias, Txiv huab tais, yog yuav coj tau ntxhais huab tais Paj Nyiag nyob rau tiaj Xyoob Dag thiab nws tus thawj tub rog los lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tso nkawd los ntsib kuv. Ces thaum nkawd nce los txog ntua rau saum lub tuam tsev tom lub qhov rooj cuab lug dav dav tod, ntxhais huab tais ua ntej ho Lis Koob Thaij lawv qab. Ces thaum Lis Koob Thaij los txog ntua rau ntawm qhov chaw uas cov tub rog sawv, cov tub rog thiaj li ncav tes kiag los thaiv kiag Lis Koob Thaij, tsis pub Lis Koob Thaij mus ntxiv. Ho ntxhais huab tais thiaj li mus ze zog rau pem txiv huab tais deb nkaus li ntawm txiv huab tais li peb dag, ho Lis Koob Thaij sawv deb nkaus li tsib dag nram hav no. Ntxhais huab tais thiaj li mus txhos caug ntua. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais tias, Koj ces txawm yog ntxhais huab tais Paj Nyiag nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog lawm txiv huab tais. Koj puas paub hais tias koj txoj kev txhaum yog dab tsi? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Nyuag yaus tau ua txhaum loj heev, tsim nyog txiv huab tais yuav tsum tau rau txim, tiam sis vim txoj kev tsis paub siab paub qis li cas los thov txiv huab tais koj ho zam lub txheej rau nyuag yaus thiab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj paub hais tias koj ua li ntawd no muaj kev txhaum loj kawg nkaus. Yog tias Yeeb Ncuab paub txog txoj hau kev neb tawm mus ne, ho neb ho yuav ua li cas? Thiab yog Yeeb Ncuab paub hais tias koj yog ntxhais huab tais no ne, yog hais tias muaj neeg phem ua phem li cas rau koj lawm, thaum no kuv yog txiv huab tais Vaj Hmoob, koj puas paub hais tias ua li ntawd puas txog lub koob npe hauv peb lub vaj loog ntawm no? Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li sawv tsees nrad thiab kev ceev ceev nrad los txhos caug ntua ntawm ntxhais huab tais ib sab thiab hais tias, Txiv huab tais, txhua txhua yam no yog nyuag yaus lub tswv yim xwb, thov koj rau txim rau nyuag yaus. Thaum txiv huab tais saib zoj pom Lis Koob Thaij ua rau txiv huab tais qhov muag ntsug lug, nws thiaj li khoov zoj los thiab hais tias, Koj, Lwj Xeeb, yog koj los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm txiv huab tais. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais ntaus nqi tau kiag lawm, vim nws yeej paub txog nws tus xeeb ntxwv no tus cwj pwm zoo, thiab yog ib tug tub huab tais twg yuav tawm tau hauv lub vaj loog no mus ua ntej tshaj plaws yuav tsum yog Lis Koob Thaij xwb. Thaum no ua rau txiv huab tais Vaj Hmoob haj yam npau taws, vim rau qhov nws twb xa Lis Koob Thaij mus kawm txuj nyob rau puag pem nws txiv lub nkuaj twm lawm. Ua ciav tas no Lis Koob Thaij tseem nyob ntawd xwb, thiab tseem rov qab los tsim teeb meem zoo li no thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo, yog tias yog koj tus ntawm koj lub tswv yim, ces kuv mam rau txim rau neb ob tug ntawm ko kom tsim nyog. Lwj Xeeb, koj tus ntawm ko na ib nyuag pliag cia li los ntsib kuv. Tub rog cia li mus hu ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev los ntsib kuv seb. Thaum no tub rog thiaj li mus coj kiag tau ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev nram nws chav coj ncaj qha los ntsib txiv huab tais. Thaum coj los txhos caug ntua, nkawd ob leeg mas ntshai kawg nkaus, ntsej muag mas hnyav tsum sib ntsia xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko na, ua ciav neb twb yog ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev, neb ho tsis saib xyuas ntxhais huab tais kom zoo li, tseem tso rau ntxhais huab tais tawm mus ua si nyob rau sab nraud. Neb puas paub hais tias phom sij npaum li cas? Tsib hnub tsib hmo tom ntej no ntxiv, neb yuav tsum zov ntxhais huab tais nyob rawv hauv lub tsev, nyob rawv hauv nws chav, tsis txhob pub tawm hla dhau ntawm taw rooj. Yog tsis li ntawd, kuv yuav tsis yog rau txim rau ntxhais huab tais xwb, kuv yuav rau txim rau neb ob tug ntawm ko tib si. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb koj lub txim, ib pliag saum no los ntsib kuv tau kuv chav mam li qhia rau koj, cia li tawm mus tau. Txiv huab tais thiaj li hais npau taws vog li ntawd rau lawv sawv daws, ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua tsaug ntau txiv huab tais, ua koj tsaug. Txiv huab tais rau lub txim sib sib rau ntxhais huab tais xwb, vim nws paub hais tias lub tswv yim ntawm no tsis yog ntxhais huab tais lawm, tiam sis yuav tsum yog Lis Koob Thaij yog tus coj yog tus pha lawm. Ces thaum no lauj, Vwj Loov Thaij los kuj yog ib tug me nyuam uas thaum ub tsis nyiam nyob hauv vaj loog es kawm txuj kawm ci tas hnub tas hmo tsis tau tawm mus ntoj ncig qhov twg. Vim li no thaum Vwj Loov Thaij me nws thiaj li yog tus txiav txim siab tawm hauv vaj loog mus raws nrhiav nws tus kwv Zeej Yim ntawm pab pawg tub ntsuj li ntsa lawm. Ces nws kuj nkag siab thiab to taub zoo txog cov me nyuam uas tuaj nyob rau hauv vaj loog no es raug kaw yam li tus noog raug kaw hauv lub nkuaj. Ces Vwj Loov Thaij kuj xav hais tias yog ua li no xwb ntev mus yeej yuav tsum muaj lwm tus tsim teeb meem ib yam nkaus li no dua ntxiv. Txhawm rau qhov daws kom tau qhov teeb meem no, ces Vwj Loov Thaij yuav tso ib lub hlis no kom cov me nyuam huab tais no tau tawm mus ntoj ncig li peb hnub lossis yog peb zaug. Tiam sis yuav tsum muaj cov tub rog hauv vaj loog no mus lossis yog tias huab tais nrog lawv mus los yeej ib yam nkaus. Tsis yog hais tias yuav tsum tau lam nyiag kev li ntawd mus. Thaum huab tais xav tau li no, ces huab tais thiaj li tau kom nws tus thawj txiv tsav xwm muab lub tswv yim ntawm no sau zwm tseg rau hauv cov hauj lwm uas txiv huab tais yuav tsum tau ua rau txhua txhua lub hli, txhawm rau qhov kom cov me nyuam no txhob laj laj nyob thiab txhob laj laj kawm ntaub kawm ntawv li ntawd thiab. Mas ib txwm yav tag dhau los tsis tau muaj ib tug huab tais uas yuav kam tso tej tub kawm ntxhais kawm tawm mus zoo li no los sis hais tias tso tej me tub me nyuam tawm mus ntoj ncig txhua txhua hli zoo li no. Ces thaum no lub hnub ntawd thaum yav tsaus ntuj yuav tsaus ntuj ntawd, ces Lis Koob Thaij thiaj li los ntsib nws tus txiv hlob Vwj Loov Thaij. Thaum no Lis Koob Thaij paub hais tias nws tus txiv hlob chim heev rau nws lawm, ces Lis Koob Thaij thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav hais li cas li. Thaum nws los txog nws thiaj li los hawm zoj thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus los txog lawm. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob los yeej chim siab heev, vim rau qhov hais tias nws twb nyuam qhuav xa Lis Koob Thaij mus kawm txuj lawm. Hnub no kuj yog hnub uas Lis Koob Thaij yuav rov qab los lawm thiab, tiam sis ua ciav Lis Koob Thaij ho dhia kev los ua ntej lawm, ces nws thiaj li tsis xav hais lus rau Lis Koob Thaij hlo li. Txiv huab tais Vaj Hmoob ces feej da rau ib sab xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub Lis Koob Thaij, thaum ntej lawm kuv yeej xav hais tias yuav cia koj mus kawm tsib hnub los nyob nram no li tsib hnub, tiam sis koj ho muab tawv thiab tsis mloog lus dhau lawm. Yog li no, kuv yuav rau txim rau koj mus kawm peb 10 hnub mam li rov qab los nyob nram vaj loog no tsib hnub. Yog hais tias peb lub hlis tom ntej no ntxiv tsis muaj teeb meem dab tsi, kuv mam li rov qab cia koj los kawm tsib hnub, mus kawm tsib hnub. Yog li no tag kis kuv yuav rov nrhiav tub rog xa koj mus, thiab mus zaum no yuav tsum mus 10 hnub koj mam li rov los. Thaum no kuj ua rau Lis Koob Thaij nws xav hais tias, cas txiv hlob lam hais tias txiv hlob yuav rov qab nrhiav tub rog xa kuv mus, es zaum no yog thawj thawj zaug uas txiv hlob yuav xa kuv mus xwb ne. Tab sis kav liam los mas nws chim chim npau npau thiab ntshe nws hais lus yuam kev xwb. Tab sis txawm li cas los Lis Koob Thaij yuav tsum tau thov txiv huab tais zam txim rau Paj Nyiag, vim rau qhov hais tias txhua txhua yam no yog tim Lis Koob Thaij xwb. Ces Lis Koob Thaij nws thiaj li tau thov txiv huab tais thiab nws thiaj li tsis muaj sij hawm los noog txog hais tias ua ciav twb ntev tas no txiv huab tais mam li hais txog qhov yuav xa Lis Koob Thaij mus kawm, thiab ua yog kawm ntawd ne, yuav kawm li cas rau li cas thiab lub sij hawm npaum li cas. Nws thiaj li tsis tau noog txog tej ntawm no li. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub, koj cia li rov qab mus npaj na. Ib nyuag pliag no lub ntuj tsaus, koj nyob nram rooj vag tos, kuv yuav kom thawj hauv rog Kav Tsawb tuaj xa koj mus. Lis Koob Thaij hais tias, Ua li ntawd. Thaum Lis Koob Thaij hais tias ua li ntawd los Lwj Xeeb kuj hais tias ua li ntawd. Qhov Lwj Xeeb hais li ntawd los tib lub sij hawm no nyob rau puag pem txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub nkuaj twm qub, tus thawj xwb fwb laus twb hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, hnub no txwm rau tsib hnub uas txiv huab tais kom kuv xa koj rov qab lawm. Yog li no, kuv yuav txib neeg xa koj rov qab nawb. Koj kawm tau npaum li no hnub kuv xav tsis txog hais tias koj yuav kawm tau zoo ua luaj li. Tej zaum txuj ci tes taw, kev ntaus tub ntsuj yeej yog yam uas koj nyiam thiab koj txawj. Yog li hnub no twb txwm rau hnub thib tsib lawm, tsib hnub tom ntej no ntxiv koj mam rov qab tuaj nawb. Lwj Xeeb hais tias ua li ntawd tib yam nkaus thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij hais tias ua li ntawd thiab. Ces tus xwb fwb laus ntawd hais rau Lwj Xeeb hais tias, Kuv yuav xa koj mus lub sij hawm tsaus ntuj xwb, vim hais tias thaum pom kev nyob tsam ces lam muaj neeg pom. Ces thaum yuav tsaus ntuj cov tub ntsuj tshwj xeeb nyob rau pem lub nkuaj twm thiaj li xa Lwj Xeeb rov qab los mus. Txoj kev rov los thiab txoj kev tuaj nws yog nws ib txoj, vim qhov chaw no yog qhov chaw zais zoo tshaj plaws. Ob txoj kev tuaj thiab txoj kev rov thiaj li tsis yog tib txoj. Txoj kev rov yog koj mus koj yuav mus npaum cas los zoo nkaus yeej mus tsis txawj tshwm thiab tsis pom qab kev mus li. Tiam sis txoj kev tuaj yog koj rov koj yuav tsis pom qab rov. Ntseeg hais tias ntawd yog cov khawv koob uas los ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thaum ub lawm, uas nws muab qhov chaw ntawm no zais cia, tsuas yog hais tias cov qub neeg xwb thiaj li paub txog ob txoj kev tuaj thiab txoj kev rov uas yuav mus rau pem nws lub nkuaj twm ntawd. Ces thaum no, thaum Lwj Xeeb rov qab los txog rau nram no, tab tom hais tias Lis Koob Thaij tuaj mus txog rau pem thiab. Tiam sis nyob li zaum no, Kav Tsawb tsuas xa Lis Koob Thaij tuaj txog rau ntawm lub qhov tsua lawm xwb. Kav Tsawb tsuas nkag mus qhib tau daim txiag zeb, khob daim txiag zeb qhib, ces hais kom Lis Koob Thaij nkag mus lawm xwb. Lis Koob Thaij nws tsis paub dab tsi, ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Thawj hauv rog, kuv mus txog kuv yuav hais li cas yog hais tias koj tsis nrog kuv mus? Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Koj mus hais rau lawv hais tias koj rov qab raug xa tuaj ntawm no vim yog raug rau txim los ntawm txiv huab tais, thiab zaum no txiv huab tais kom koj nyob li 10 hnub mam li tso koj rov qab los no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias ua li ntawd. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li nkag mus txog tod. Ob tug tub zov lub qhov tsua ntawm no thiaj li hais tias, xav hais tias ntshe yog leej twg no, rov qab yog koj dua los Lis Koob Thaij. Thaum no hu Lis Koob Thaij lub npe li no thiaj li ua rau Lis Koob Thaij xav tsis txog hais tias cas lawv ho paub Lis Koob Thaij thiab, ua hais cuag nkaus li Lis Koob Thaij twb kheev tuaj ntawm no lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog kuv tuaj ntawm no txhawm rau tuaj kawm txuj, thov neb pab mus ceeb toom rau tus xib fwb loj nyob hauv no thiab. Ces ob tug ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas. Nkawd sib sib ntsia, nkawd xav twj ywm hauv siab tias twb nyuam qhuav tawm mus cas ho rov qab nkag los thiab. Ces ib tug thiaj li khiav khiav mus hais tias, mus hais rau xib fwb loj hais tias, xib fwb, Lis Koob Thaij rov qab los. Xib fwb thiaj li hais tias, yog cas tseem rov qab los thiab? Kav liam los mas, hmo no lig lawm, hais kom Lis Koob Thaij mus pw tom nws chav, mus so rau tom nws chav. Kaj ntug tag kis muaj dab tsi mam li rov tham dua. Ces tus tub rog uas mus xa Lwj Xeeb twb tsis tau rov qab los, tiam sis xib fwb tsis sawv los ces xib fwb thiaj li tsis paub hais tias ua yog li ntawd ne Lis Koob Thaij ho rov qab tau los li cas, vim rau qhov hais tias tus tub rog uas mus xa nws twb tsis tau rov qab los. Ces nkawd rov qab los txog, nkawd thiaj li hais tias, xib fwb hais tias lig lawm kom koj mus so no. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog li yuav kom kuv so qhov twg? Ib tug tub rog thiaj li hais tias, tom koj chav ne. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog li ntawd thov koj pab coj kuv mus thiab. Ua rau tus tub rog zov rooj vag ntawd, zov lub qhov tsua ntawd thiaj li xav zoj, ab, ua cas tus tub huab tais no yuav ua nyuaj rau kuv luaj li. Kav liam los mas, yog tub huab tais lawm ces lam ua raws. Nws thiaj li coj tub huab tais Lis Koob Thaij coj mus so rau tom chav uas Lwj Xeeb xuab tuaj pw ua ntej ntawd lawm. Ces thaum Lis Koob Thaij nkag kiag mus rau hauv chav hauv, ua ntej thaum Lis Koob Thaij yuav tawm los mus, nws yeej tu lub txaj chaw du lug cia thiab muab tej pam hauv ncoo tais zoo zoo cia lawm. Lis Koob Thaij thiaj li xav hais tias lawv yeej npaj chav ntawd los tos Lis Koob Thaij. Tib lub sij hawm no nyob rau puag nram vaj loog, tus tub rog uas xa Lwj Xeeb los mus, thaum los txog nrad nws thiaj li hais rau tus tub rog zov rooj vag sab nrad hais tias, kuv xa tub huab tais rov qab los, yog li no cia li qhib rooj vag rau tub huab tais. Lwj Xeeb uas zaum ntawm tus nees ib sab, nws poob siab nthav, ua cas tus tub rog no lam hais li no ne? Ib txwm Lwj Xeeb mus nyob rau pem lub qhov tsua thiab nyob nram no txog tav no twb tsis tau muaj leej twg muab Lwj Xeeb hu ua tub huab tais li. Los yog hais tias nws lam dag kom lawv qhib rooj vag xwb ne? Tiam sis tam sim ntawd lub qhov rooj kuj qhib nrov qees tam sim. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, kuv xa koj los txog qhov no xwb, kuv rov qab lawm. Nco qab ntsoov hais tias koj yog Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tsaug ntau, kuv to taub lawm. Ces tus tub rog ntawd thiaj li phov nees ntws rov qab lawm lauj. Rov qab mus txog puag pem lub ntuj kaj ntug plaws, ho kav tsawb rov qab los txog nram no los lub ntuj kaj ntug plaws thiab. Tab sis thaum no ces Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob leeg twb nyias rov qab mus pw nyias chaw tag. Kaj ntug tag kis Lwj Xeeb thiaj li rov qab mus ceeb toom rau ntxhais huab tais hais tias nws rov qab los lawm. Ua ciav nws mus txog ntawm rooj vag xwb ob tug ntxhais qhev, mus txog ntawm qhov rooj xwb ob tug ntxhais qhev sawv tib pob ntawd thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, txiv huab tais txwv tsis pub leej twg mus ntsib ntxhais huab tais thiab txwv tsis pub ntxhais huab tais tawm los ntsib leej twg. Yog li no, seb txiv huab tais txib li cas rau Lwj Xeeb ces kom Lwj Xeeb kav tsij rov qab mus nyob li ntawd xwb. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, ua cas txawv ua luaj li, ces nws thiaj li kav liam rov qab lawm. Lwj Xeeb tsis muaj cai yuav mus ntsib txiv huab tais. Yog hais tias nws tus huab tais lossis hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag tsis xav mus ntsib lossis hais tias tsis muaj hauj lwm, vim Lwj Xeeb tsuas ua raws li Paj Nyiag tej lus txib xwb. Dua ntawm qhov uas txiv huab tais yuav tso tub rog tuaj txib kiag Lwj Xeeb nram chaw, ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab mus nyob tom nws chav, yam ib tug uas tsis paub dab tsi. Tiam sis thaum no Lwj Xeeb kuj coj cov txuj uas nws mus kawm tau los ntawd coj los hos khaj nyob rau tom nws chav thiab nyob rau ntawm nws qhov chaw. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, ntxhais huab tais Ntshiab Si uas yog txiv huab tais Zeej Yim tus muam thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv twb nrog koj nyob hauv vaj loog no los ntev ntev lawm, tej zaum kuv yuav rov qab lawm. Txawm li cas los tshuav ob lub hlis tom ntej no ntxiv lawm xwb, koj twb yuav tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Yog li no kuv yuav rov qab mus saib xyuas thiab mus hlub kuv niam, tsam ces kuv ho ncaim kuv niam mus lawm thiab kuv ho yuav nco nco kuv niam, kuv niam los ho yuav nco nco kuv. Tam sim no kuv niam twb laus laus heev lawm. Yog li ntawd Kav Tsawb, ncaim tsis ncaim los wb twb sib ncaim ntev tau npaum li no xyoo, ob lub hlis xwb wb twb yuav tau nyob ua ke lawm. Yog li kuv yuav thov ncaim koj mus, li ob lub hlis wb mam rov qab sib ntsib dua. Kav Tsawb thiaj li hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si hais tias, Ntxhais huab tais, Kuv tsis xav kom koj ncaim kuv mus li. Txawm yog ob hlis, ob hnub, los yog ib hnub xwb, tiam sis yog koj hais li ko, li cas los niam thiab txiv thiaj li tas lub ntuj lub teb. Koj hais li ko los kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas thiab, vim rau qhov hais tias yog hlub koj lawm, kuv yeej xav kom txhua txhua tus koj hlub zoo siab thiab. Yog li ntawd ces cia kuv mus xa koj ib ncua kev. Kav Tsawb thiaj li tuaj xa ntxhais huab tais ti nkaus rau puag tim tus ntsa yeej uas kawg nkaus ntawm ciam teb, ntxeev lawv yuav nqis roob lawm ntawd rau puag nraum lub nroog Ceeb Tsheej los sis lub nroog Laj Tsawb lawm lauj. Ces ntxhais huab tais nws thiaj li mus nws lawm, ho Kav Tsawb thiaj li ntsia ntsia ntxhais huab tais mus ploj qab ntais, ces Kav Tsawb mam li rov qab los lawm. Ces thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li pov nees ntws thiab rau siab ntso rov qab los. Nws los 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 txog rau puag nram lub dawm uas nws niam niaj hnub tuaj mus nyob zov thiab tuaj mus zaum ua si nyob rau nrad, tos seb puas pom nws txiv Maum Nyaj Lwm rov qab los. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ces kuv sim mus saib seb kuv niam puas nyob nrad lawm. Ces nws thiaj li taug txoj kev ncaim ntawd tuaj mus rau ib ncua kev tuaj mus txog ntua rau puag nram lub rooj zos thiab txoj hlua Vaib Vias. Lub nyuam tsev ua ciav nplooj qhua pawg pes lug ho twb tsis muaj tus tu, ntxim li nws niam twb tsis tuaj nyob ntawm no ntev lawm. Lub tw roob no ntsia ntsoov rau puag hauv tus niam dej Kauv Yeem. Twm nkaus ntawm no xwb yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus ntsia ntsoov rau puag tim sab roob uas yuav dhau lawm nraum lub nroog Toov Seem. Ntxhais huab tais nws ncig ncig tag nrho tsis pom nws niam. Txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tau tuag tag lub neej txoj sia thaum nws muaj hnub nyoog 80 lub xyoo. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom yog thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los sis yog hais tias Maum Nyaj Lwm nws muaj hnub nyoog yog 78 lub xyoo. Txiv huab tais Vwm Xeeb Pov thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ob leeg ib leeg muaj ib hauv tshuaj kua muag tsuav, tiam sis hauv tshuaj kua muag tsuav uas nyob nrog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm, nws tus tub uas yog Zeej Yim tau muab tsoo thiab hliv rau hauv nws txiv lub hleb. Thaum lub sij hawm nws txiv tau tuag ntawd, tag nrho hauv tshuaj kua muag tsuav ntawd lawm. Ho nyob li ntawd txiv huab tais Vwm Xeeb Pov hauv tshuaj kua muag tsuav uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus tub Zeej Yim tau muab rau nws ntawd, nws txiav txim siab tau muab ua ib qho puav pheej khaws cia rau lub vaj loog, thiab tsis muab thau coj los siv. Ua ntej thaum txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nws yuav tuag thiab tsis kam thau hauv tshuaj ntawd los siv, nws tau hais rau nws poj niam me nyuam hais tias, txiv huab tais Vwm Xeeb Pov txaus siab rau lub neej uas yug los nyob ib tiam xwb yuav rov qab tuag mus. Tsis yog txoj sia uas nyob ntev dhawv thiaj yuav txawj plhis, vim yam twg yog nyob mus niaj txhiab ib txhis yam ntawd yuav tsis tshua muaj nuj nqis. Ces thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tau tso lub ntiaj teb tseg, thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los sis yog hais tias Vwm Xeeb Pov tus kwv Maum Nyaj Lwm twb tau los koom nws lub ntees, tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias Maum Nyaj Lwm twb tau rov qab los koom nws lub ntees li, thiab tsis muaj leej twg cim tau Maum Nyaj Lwm. Lub sij hawm ntau xyoo dhau los, Maum Nyaj Lwm tau tshawb fawb pom thiab paub tau hais tias nws tus kheej tsis yog hais tias tsis muaj mob muaj nkeeg li xwb, tiam sis lub dag lub zog rov qab khov kho tuaj, ho tej plaub hau uas dawb tag los rov qab dub tuaj, nws tej tawv nqaij uas laus thiab ntsws thiab txoom tag los rov qab pib nruj tuaj. Nws lub cim xeeb uas pib ploj lawm zuj zus los rov qab zoo tuaj. Tiam sis yam uas ploj mus ntawm Maum Nyaj Lwm ces yog tej phooj tej ywg, tej tib neeg uas nrog nws ib phau maj mam laus lawm zuj zus, nyias pib mus nyias lawm zuj zus. Ntawm ib tug tib neeg uas hnub nyoog 70 tawm yuav mus rau 80 xyoo ntawd, lub ntsej muag rov qab tig los thooj li ib tug txiv neej 40 xyoo, thiab Maum Nyaj Lwm paub hais tias ntev mus nws tseem yuav hluas tshaj li qhov no ntxiv. Vim li no Maum Nyaj Lwm thiaj li npaj nws tej tub pej xeem kom los sawv tau nws qhov chaw, vim rau qhov nws paub hais tias ib hnub twg nws yuav nyob tsis tau ntawm no lawm. Thaum Maum Nyaj Lwm rov qab los mus cuag nws tus me niam tsev tag, thiab nws tau los mus koom nws tus tij laug Vwm Xeeb Pov lub ntees tuag tas, ces Maum Nyaj Lwm rov qab los txog rau puag nram sab Sov Choj teb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm nws twb teeb tsa tau ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj nyob rau ncua kev uas tib neeg yuav dhau kev mus los ntawd, rau sab Los Tsuas thiab sab Suav teb los sis hais tias sab Sov Choj thiab Tuam Choj ntawd. Thaum lub sij hawm no mas Dheev Mam nws nws twb muaj neej lawm, theej mas twb muaj ob tug me nyuam. Tus tub hlob ces twb txawj hais lus, tus tub yau ces twb txawj nkag. Ho nyob li ntawd Tswb los twb loj tiav hluas lawm thiab. Maum Nyaj Lwj tau kom Tswb thiab Theev Mam nkawd ob leeg sib pab tuav tswj thiab tsim kho lub tsev kawm mus ntxiv. Txawm hais tias Maum Nyaj Lwj tseem nyob rau hauv lub tsev kawm ntawd thiab tseem yog tus xib fwb laus nyob rau hauv los nkawd yog tus yuav los qhia cov tub ntsuj thiab cov pej xeem sawv daws. Tab sis Maum Nyaj Lwj nws kuj tau qhia Theev Mam thiab Tswb nkawd ob leeg ib leeg ib nrab txuj xwb, kuj tseem tsis qhia tag tag rau nkawd. Nyob li ntawm Theev Mam ces Maum Nyaj Lwj nws yeej tau qhia ntau tsav ntau yam kev ntaus tes taw tub ntsuj, tiam sis tseg hlo lub nrig lawj xeeb tsis qhia rau Theev Mam, vim hais tias lub nrig lawj xeeb ntawd tsuas yog Hmoob li Hmoob teej tug xwb. Txawm yog hais tias Theev Mam yuav ua zoo li cas rau Maum Nyaj Lwj los Maum Nyaj Lwj kuj tsuas qhia txij li cov uas nws yuav tsum tau qhia xwb. Ho nyob li ntawm Tswb lawm, Tswb ho yog ib tug neeg uas lub siab tsis tshua tus npaum li Theev Mam, thiab nws tsis yog ib tug neeg uas loj siab ntshua li Theev Mam. Tab sis Maum Nyaj Lwj kuj tau qhia ntau txog khawv koob thiab hais txog kev ntaus nrig lawj xeeb. Maum Nyaj Lwj tau cog txoj khawv koob ntaus nrig lawj xeeb rau hauv Tswb sab caj npab. Tswb thiab Theev Mam nkawd ob leeg cov txuj sib nrawg nroos. Txawm yog Theev Mam yuav tsis muaj txuj ntaus nrig lawj xeeb los nws yeej muaj lwm hom txuj uas yuav los kov thiab sib nrawg nrog Tswb tib yam nkaus. Theev Mam yog ib tug neeg ncaj ncees rau Maum Nyaj Lwj heev. Maum Nyaj Lwj hais rau Theev Mam hais tias txawm li cas los Theev Mam yuav kawm tsis tau cov tub ntsuj tes taw ntaus nrig lawj xeeb ntawd kom Theev Mam tsis txhob kawm. Tiam sis txhawm rau qhov kom ncaj ncees rau nkawd ob leeg, Maum Nyaj Lwj los yuav tsis qhia tag tag rau Tswb thiab. Li no kom nkawd ob leeg ib tug muaj ib yam los tshuav ib yam, ob leeg thiaj li tau sib hlub sib pab mus li yav tom ntej. Theev Mam nws huab hwm Maum Nyaj Lwj ib yam li nws txiv, ho hlub Tswb ib yam li nws tus kwv. Ho Tswb los tib yam nkaus, huab hwm Theev Mam ib yam li nws tus tij laug thiab hlub ib yam li tus tij laug. Ho nws los yeej huab hwm Maum Nyaj Lwj ib yam li yog nws txiv thiab, vim rau qhov hais tias nkawd ob leeg yog tub ntsuag ib yam nkaus. Thiab lawv lub tsev kawm ntawm no tsis yuav nyiaj yuav txiaj, tiam sis txhua txhua tus tub kawm tuaj nyob hauv no sawv daws yuav tsum tau sib hlub sib pab. Sawv daws sib pab khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb sib cog nraws, txhawm rau qhov kom muaj noj muaj hnav rau hauv lawv tsev neeg xwb. Tag nrho cov tub pej xeem uas tuaj kawm txuj ces sawv daws zoo yam li yog tib tsev neeg. Cov niam txiv txom nyem es tej niam tej txiv coj me nyuam tuaj fij rau hauv Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm no los yeej muaj. Ho cov tub ntsoj ntxhais ntsuag, niam tuag tshuav txiv, txiv tuag lawm tshuav niam, los tuaj kawm txuj nyob rau hauv no Maum Nyaj Lwj yeej lees txais tag nrho li. Ces Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm thiaj li loj lawm zuj zus, tiam sis zoo ib yam li ib lub tsev tub ntsuag txais tos cov tub ntxhais ntsuag. Tab sis sawv daws tuaj nyob hauv no sawv daws yuav tsum tau khwv, tsis yog hais tias yuav tos Maum Nyaj Lwj khwv tib leeg xwb. Ces thaum Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd loj lawm zuj zus, nws thiaj li nrov ncha mus rau tus thawj tswv nroog loj nyob rau ntawm cheeb tsam ntawd. Thaum no tus thawj tswv nroog loj nyob rau cheeb tsam ntawd los kuj tsis yog Hmoob thiab. Nws yog ib tug thawj tswv nroog uas yog Nplog los sis hais tias Thaib liab no, lub npe hu ua Phas Nyas Xim no. Tus yawg Phas Nyas Xim tau hnov xov txog hais tias tau muaj lub tsev kawm Hmoob nyob rov rau yav qaum teb sab hnub tuaj ntawm nws lub nroog lawm. Thaum no ces yawg Phas Nyas Xim ntawd mas yawg yeej yog ib tug uas muaj hwj chim kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawd thiab nyob rau qhov cheeb tsam ntawd. Tsis tas li xwb mas tus yawg Phas Nyas Xim no tseem yug ib pab ntxhw coob coob tag zog, tag nrho yawg cov ntxhw xwb mas twb yuav muaj txog 300 tawm tus ntxhw nkaus. Ib nrab yeej yog cov ntxhw uas yug ntev los lawm, ho ib nrab los kuj tseem yog cov ntxhw qus xwb thiab, tiam sis ntes tau los thiab coj los yug los iam kom seej. Mas yawg Phas Nyas Xim no nws muaj suab nrov npe thiab nrov ncha heev rau qhov hais tias nws muaj cov ntxhw ntawd coob heev. Ces yawg Phas Nyas Xim no cov thawj txiv tsav xwm los sis yog lawv hu hais tias cov xes nas a maj ntawd thiaj li tau los ceeb toom rau yawg hais tias Hmoob tau los tsim muaj ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj, mas tam sim no zoo yam li lub tsev kawm ntawd pib nthuav dav lawm zuj zus. Cov tub rog uas mus sau se los sis yog hais tias mus ntsuam xyuas teb chaws txog cheeb tsam ntawd xwb mas lawv twb tsis muaj tsab peev xwm uas yuav nkag mus ntsuam xyuas tau rau sab hauv hlo li, vim yog lawv ntshai cov tub ntsuj los sis yog cov Maum Nyaj Lwj cov tub kawm cov tes taw tub ntsuj ntawd. Mas yog hais tias yawg Phas Nyas Xis no tsis mus saib xyuas, ces zoo li no ntev mus mas ntshai tsam Maum Nyaj Lwj los sis hais tias nws lub tsev kawm, Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd, tus tswv ntawm lub tsev kawm ntawd yuav muaj hwj chim loj tshaj li yawg Phas Nyas Xis. Thaum no yog cia loj tshaj li qhov no, yawg Phas Nyas Xis yuav saib xyuas tsis tau, mas ntshe yuav muaj kev sib txeeb hwj chim thiab lub meej mom nyob rau hauv yawg ciam liaj ciam av no. Mas qhov tseeb tiag, Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd yeej nyob deb heev ntawm yawg Phas Nyas Xis lub nroog lawm, tiam sis txheej thaum ntawd nyob rau sab Los Tsuas no tsis tau vam meej npaum nkaus li sab teb chaws Hmoob thiab sab teb chaws Suav ntawd, hav zoov hav tsuag loj heev. Ces nws tsuas yog hais tias deb deb mam li muaj ib lub nroog loj, deb deb heev mam li muaj ib lub nroog loj xwb. Tiam sis thaum yawg Phas Nyas Xis no sau tau yawg cov ntxhw ntawd los coob coob ces yawg thiaj li yuav nthuav dav yawg lub teb chaws. Ces tom thawm ncaj lub sij hawm thaum uas cov Hmoob rais chaw los mus, ces thaum yawg Phas Nyas Xis ntawd tus Xes Nas mas tau los hais li ntawd rau yawg, yawg thiaj li hais tias, Yawg A Mas, puas yuav muaj tseeb li koj hais ntawm ko? Yog hais tias muaj tseeb li koj hais ntawm ko tiag, mas koj ho sim coj kuv mus saib seb. Ces yawg A Mas thiaj li tsa hlo tes thiab hais tias, Muaj tiag lauj huab tais lauj. Kuv tso tub rog mus ntsuam xyuas, taug kev mus li peb hnub peb hmo mas thiaj li mus txog. Tiam sis yog koj xav kom koj ciam liaj ciam av loj thiab dav, mas txawm deb npaum li no, peb hnub peb hmo, ib cheeb tsam nce ze ib ncig ze li peb hnub peb hmo ze ntawm lub nroog no, mas yuav tsum txwv tsis txhob pub muaj ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj twg hlo li, yog hais tias tsis yog teeb tsa los ntawm koj tus kheej. Thiab yog hais tias leej twg nyob rau cheeb tsam no mas yuav tsum them se rau koj tag nrho xwb, tsis txhob nce rau lwm tus nom tswv li, mas thiaj li yuav tau. Ces thaum no yawg Phas Nyas Xis thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces cia rau kuv ua Phas Nyas no kuv mam li mus saib. Yawg Xes Nas hais tias, Txiv huab tais los koj tsis txhob mus, koj mus mas luag yuav hais tias luag lub hwj chim siab tshaj koj lawm, txog qhov tias koj tau mus cuag luag kev ntawm tsev. Mas cia ua li no, cia rau kuv mam li tso tub rog mus raws tus thawj coj ntawm lub tsev kawm ntawd tuaj xwb, kom nws tuaj txhos caug ntsib koj ntawm no xwb. Ces yawg huab tais Xis los sis yawg Phas Nyas Xis thiaj li hais tias, Zoo heev, yog li ko ces koj cia li mus le qhov hauj lwm koj kom tiav. Thaum no ua ciav Maum Nyaj Lwj nws cov tub pej zeej sawv daws tseem tab tom kawm txuj zom pes zaws. Yawg Dheev Mam qhia ib pab, ho Tswb los qhia ib pab. Tswb mas yog ib tug hluas uas kawm dab tsi tau zoo kawg nkaus, cim xeeb mas zoo kawg nkaus li. Tab sis thaum Maum Nyaj Lwj tau qhia txog cov tes taw tub ntsuj ntaus nrig lawj xeeb rau Tswb tag lawm, ces Tswb kuj txaus siab hlo thiab tsis thov Maum Nyaj Lwj kawm ntxiv lawm. Ho Dheev Mam no mas nws muaj zog, tiam sis nws cim xeeb ho tsis tshua zoo, thiab qhov uas Dheev Mam xav tau tshaj plaws ces yog cov khawv koob, cov tes taw tub ntsuj ntaus nrig lawj xeeb ntawd xwb thiab. Tab sis Maum Nyaj Lwj yeej txwv hlo hais tias nkawd ob leeg tsuas kawm txij li ntawd xwb, Maum Nyaj Lwj yuav tsis qhia ntxiv. Vim Maum Nyaj Lwj twb muab qhia tag nrho rau nkawd ob leeg lawm, tsuas yog hais tias sib faib qhia ib leeg ib nrab xwb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd, lub zeeg tiaj rau cov tub kawm tes taw tub ntsuj xwb mas twb dav nkaus li ob lub tshav ncaws pob. Ho ntxiv rau lub tuam tsev ua zaub ua mov thiab noj haus thiab nyob pw ntawd, rau cov tub pej zeej sawv daws tau tuaj nyob noj tuaj pw ntawd, mas twb dav nkaus li ib lub tshav ncaws pob lawm thiab, hu tau hais tias yog lub vaj loog loj lawm. Ces thaum no lauj, yawg Phas Nyas Xis thiaj li tso tau peb tug tub rog tuaj txog ntua rau ntawm Maum Nyaj Lwj lub vaj loog ntag. Ces txawm tuaj hais rau cov tub pej zeej sawv daws hais tias, xav ntsib tus thawj coj los sis tus xib fwb laus ntawm lub vaj loog no. Thaum no ces Dheev Mam thiaj li tawm los tas ntsej muag ntawm nws tus thawj coj los sis nws tus xib fwb uas yog Maum Nyaj Lwj. Dheev Mam thiaj li hais tias, Kuv yog tus xib fwb loj nyob rau hauv no ntag. Ua yog li ntawd ne, nej tuaj ntawm no ho yuav muaj dab tsi? Phas Nyas Xis ob tug tub qhe thiaj li hais tias, Au, yog koj yog tus xib fwb loj ces kuv tuaj ntawm no yog txhawm rau qhov yuav tuaj hais kom koj mus zwm ntaub zwm ntawv rau koj lub npe thiab lub vaj loog ntawm no rau hauv txiv huab tais ciam liaj ciam av thiab nce se rau txiv huab tais no. Ces Dheev Mam thiaj li hais tias, Yuav hais dab tsi li ntawm ko? Peb nyob ntawm no los tau ntev niaj ntau xyoo no twb tsis muaj leej twg tuaj zwm tuaj tsob hais tias yog leej twg li av. Lub zos no yeej yog peb lub, lub zoov no yeej yog peb li. Peb los rhawv los tu, los tswj los kav los ntev tau ntau xyoo no lawm. Ua nyob nyob tso nej cia li tuaj hais tias ntawm no yog nej ciam liaj ciam av kom nce se rau nej no, mas tej zaum yuav tsis tau na. Ces cia li rov qab mus hais rau koj tus huab tais hais tias, li cas los kuv yuav tsis kam nce se rau nej, thiab lub zos lub nroog ntawm no yuav tsis nce ua leej twg li leej twg teej tug na. Es cia li rov qab mus hais li ntawd rau nej tus huab tais. Ces thaum no cov tub rog ntawd thiaj li rov qab los rau puag nram lawv tus Phas Nyas Xim lub nroog, mas tus Phas Nyas Xim no lub nroog hu ua lub nroog Xias Dis no. Thaum no ces peb tug thawj tub rog thiab tus yawg Mas thiaj li rov qab los ceeb toom rau yawg Phas Nyas Xim hais tias, Ub, yawg Phas Nyas lauj, cov Hmoob no mas tawv thiab phem kawg nkaus li. Lawv yeej tsis kam muab lawv ciam liaj ciam av coj los nce rau peb li li, thiab se los lawv yuav tsis nce rau peb. Mas seb koj ua yawg Phas Nyas seb koj hais li cas. Ces thaum no yawg Phas Nyas txawm khoob khuab nyuaj lauj, yawg xav xav tau peb hnub ces yawg thiaj li rov qab los hais rau yawg tus Xes Nas Maj hais tias, Ua li no na, koj cia li rov qab mus thiab hais rau yawg Maum Nyaj Lwm uas yog tus xwb fwb loj pem hais tias, yog hais tias nws tsis kam nws ciam liaj ciam av rau kuv no los tau kawg, tiam sis kom nws npaj, kuv yuav coj kuv peb tug tub txawj nrag txuj mus nrog nws sib tw. Yog hais tias nws swb, ces kom nws cia li kam los zoo zoo xwb, ho yog hais tias nws yeej lawm no kuv mam li tso nws dim. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Yawg A Mas thiaj li rov qab reg ntxiag tuaj ceeb toom rau Theev Mas. Thaum no Theev Mas thiaj li rov qab tuaj ntsib yawg A Mas dua. Ces yawg A Mas thiaj li hais rau Theev Mas hais tias, Kuv tuaj zaum no mas xav tuaj ntsib kiag koj tus xwb fwb ntag. Ces Theev Mas thiaj li hais tias, Tus xwb fwb loj ces yog kuv xwb ntag. Ces yawg Xes Nas Mas thiaj li hais rau Theev Mas hais tias, Kuv xav ntsib koj tus xwb fwb Maum Nyaj Lwm ntag. Thaum no Theev Mas thiaj li hais tias, Yog xav ntsib kuv tus xwb fwb yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Ces thaum no yawg Xes Nas Mas thiaj li tias, Tau kawg. Yawg thiaj li thaub qab zog nram hav thiab hais kiag rau yawg tus thawj tub rog hais tias, Thawj tub rog, xyuas seb. Yawg thawj tub rog thiaj li rho hlo ntaj, ho Theev Mas los thiaj li lauj zog nws rab ntaj hauv hnab nrov siv los mus thiab ntag. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi ua cas nej yuav tuaj ua ntxeeb ntxhov ntawm kuv vaj kuv tsev li no? Thaum no ces yawg Xes Nas Mas thiaj li hais tias, Zoo kawg, koj puas yog Maum Nyaj Lwm? Cia li mus hais koj tus xwb fwb los ntsib kuv. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv ntag, kuv ces txawm yog tus Maum Nyaj Lwm uas koj xav ntsib ntag. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko los Maum Nyaj Lwm na? Xav hais tias ntshe yog ib tug laus tseem ceeb no, nyuam qhuav zoo li koj xwb, txawm sib teeb tsa yus tus kheej ua xwb fwb los nyob rau hauv lub vaj loog rau hauv daim av no los? Kuv yuav rov qab muab ib lub fwv tsa rau koj dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias koj tsis lees txais, tsis txhob hais tias kuv quab yuam koj no. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Cia li rov qab mus hais rau koj tus huab tais hais tias, kom tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv cov neeg thiab kuv txoj kev qhia tub ntsuj nyob rau ntawm qhov chaw no ntxiv, yog nws tsis xav muaj teeb meem. Yawg A Mas thiaj li hais tias, Tos me ntsis tso, ua siab txias txias. Kuv tus huab tais hais tias nws yuav muab lub fwv tsa zoo ntawd rau koj, cia rau koj mus nyob hauv vaj loog ua nws ib tug tub rog. Ho hais txog lub tsev kawm ntawm no, nws mam li xa cov xwb fwb uas tshaj lij tshaj plaws, tshaj li koj lawm ob peb npaug, tuaj mus qhia tes taw tub ntsuj nyob rau hauv no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg ntse, ces cia li maj maj los txhos caug lees txais. Ho yog tsis li ntawd, peb hnub tom ntej no txiv huab tais yuav coj nws peb tug tub ntsuj tuaj kom txuj nrog koj peb tug tub ntsuj. Yog hais tias koj peb tug tub ntsuj tshaj lij swb nws peb tug tub ntsuj, ces koj cia li tawm hauv lub vaj loog no thiab qhov chaw ntawm no mus. Ho yog hais tias nws swb, nws mam li tsis tuaj cuam tshuam koj lawm no. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Cia li rov qab mus hais rau tus huab tais hais tias kuv txais tos txhua yam, kom nws cia li maj maj tuaj sib tw tsuag tsuag kom hauj lwm tiav mus, kuv thiaj li yuav nyob nyab xeeb. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li npau taws vog thiab li hais tias, Tau kawg, koj nco koj lus na. Thaum no lauj, lawv thiaj li rov qab kiag lawm. Ces thaum no Thev Mas thiaj li hais tias, Xwb fwb, yuav ua li cas? Yawg Phas Nyas Xim no yog ib tug neeg uas muaj hwj chim kawg nkaus, nws twb txeeb tau peb lub nroog loj los ua nws ntiag tug tag nrho lawm. Tam sim no nws tab tom nam ciam liaj ciam av tuaj ze zuj zus rau ntawm peb no. Kuv xav hais tias cia peb rhais chaw mus teeb dua lub tsev kawm nyob rau lwm qhov chaw lawm xwb, thiaj li tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Qhov chaw ntawm no yog qhov chaw uas kuv xaiv thiab nrhiav los tau ntev lawm. Txawm yog hais tias kuv tag mus lawm los lub tsev kawm ntawm no yeej yuav tsum nyob rau ntawm qhov chaw no thiab qhia tub ntsuj mus ntxiv. Tsis muaj leej twg yuav nam koj ruam tuaj rau hauv vaj loog no yog hais tias kuv tsis tso cai. Thaum no ces Thev Mas thiaj li xaub zog rov qab. Ces Tswb thiaj li nam ntxiag los hais tias, Xib fwb, raws li tus yawg A Mas Nplog hais ntawd, mas lawv yuav tuaj peb leeg, ib tug nyob rau hauv yuav tsum yog kuv, yog tus yuav los kom txuj. Dheev Mas thiaj li hais tias, Kuv thiab xib fwb, cia rau kuv mam li ua tus los kom txuj nrog lawv. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Nyob li ntawd neb ob leeg kuv yeej ntseeg thiab tso siab txaus lawm hais tias neb muaj txuj zoo lawm, tiam sis tus peb ntawd kuv tseem xav tsis tau hais tias yuav yog leej twg, vim hais tias cov tub ntsuj uas peb qhia los no, sawv daws cov txuj tseem qoj qeb heev, vim cov tub kawm coob dhau lawm, ua rau lawv rov qab tso siab, thiab tau ntau xyoo los no uas kuv qhia lawv kom sib nrog, sib hlub sib pab xwb tsis muaj kev sib tw num suav plig dab tsi, thiaj li ua rau tsis pom hais tias muaj leej twg yuav tshaj ib leeg. Yog dua ntawm neb lawm kuv kuj tsis pom qab yuav xaiv leej twg li lawm thiab. Ces thaum no Tswb thiaj li hais tias, Xib fwb, kuv muaj ib tug tub ntsuj tshwj xeeb thiab tshaj li dua lwm tus uas kuv twb keev qhia koj ib zaug los lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yim Leej los? Ces Tswb thiaj li hais tias, Yog los xib fwb, Yim Leej yog ib tug neeg uas tshaj li thiab txuj zoo kawg nkaus. Tag nrho ntawm kuv pab tub ntsuj kuv ntseeg hais tias Yim Leej thiaj yuav yog tus tshaj li dua ntais xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yim Leej yog ib tug me nyuam uas muaj lub siab khov kho thiab tus heev. Tsis tas li ntawd los tes taw tub ntsuj Yim Leej kuj yog npliag kawg nkaus, tiam sis Yim Leej nws tseem yau dhau lawm, yuav kom Yim Leej los tawm tsam tsis tau, cia li xaiv lwm tus. Thaum no Maum Nyaj Lwm hais li ntawd ces Dheev Mam thiab Tswb nkawd ob leeg thiaj li mob hlwb kawg nkaus. Ces Tswb thiab Dheev Mam nkawd ob leeg thiaj li xav hais tias cia ua li no, cia rau nkawd tso nkawd ob cov pej ntseej los sib tawm tsam lossis los sib kom txuj seb leej twg tshaj li tshaj. Ces Tswb thiab Dheev Mam nkawd thiaj li caw tag nrho tib co loj loj npab ntug ntug los sib ntaus sib kom txuj seb leej twg yuav yog tus heev dua uas yuav nce nrog Tswb thiab Dheev Mam nkawd ob leeg mus tawm tsam nrog yawg Phas Nyas cov tub ntsuj. Ces thaum no lawv txawm los ib khub dhau ib khub, ib pab dhau ib pab. Ces thaum kom txuj tag thawj lwm ntawm cov tub ntsuj, cov pej ntseej tag nrho uas kam muaj yog 300 leej diam, thiaj li xaiv tau 150 leej. Ces rov qab coj 150 leej ntawd rov qab los sib tw dua, sib tw lwm ob tag, ces thiaj li xaiv tau 70 leej. Tiam sis nyob rau hauv 70 leej ntawd kuj tseem tshuav tus nyuam hluas uas hu ua Yim Leej no, uas yog Tswb cov tub pej ntseej. Ces thaum no lawv thiaj li rov qab sib tw zaum peb, sib kom txuj dua zaum peb, thiaj li xaiv tau 30 leej uas yog cov tshaj li zog. Ces rov qab sib tw dua zaum thib plaub thiaj li xaiv tau 15 leeg. Thaum lawv xaiv tau 15 leeg no lawm, los Yim Leej kuj tseem yog ib tug nyob rau ntawm lawv 15 leeg ntawd, tiam sis Yim Leej thiaj yog tib tug uas tseem yog nyuam yaus xwb, ho dua li ntawd ces sawv daws yeej puav leej yog cov loj tag nrho lawm xwb. Dheev Mam thiaj li hais tias, Yim Leej, koj yog ib tug ntawm cov tub ntsuj tshaj li uas sib tw los txog tav no yeej tsis tau swb leej twg li, tiam sis koj yuav tsis muaj cai los yuav mus sib tw kom txuj nyob rau zaum tom ntej no. Mas yog li no koj cia li tawm mus xwb es cia rau lawv yuav tau sib tw. Thaum no ces Yim Leej thiaj li hais rau Dheev Mam hais tias, Xib fwb, txawm li cas los thov zam txoj kev cia rau kuv tau sib tw thiab, vim hais tias kuv xav sib tw nyob rau zaum no kawg nkaus li. Dheev Mam thiaj li hais tias, Zaum no tsis yog sib tw ua si, tiam sis nws yog kev txiav txim hais tias peb lub vaj loog ntawm no yuav poob mus rau yawg Phas Nyas Xim los yog yuav rov qab los ua peb tug, yog hais tias yuam kev ib kauj ruam xwb yuav poob kiag mus ua luag tus lawm. Yog li no yuav tsis tau, yuav tsum tau ua tib zoo xaiv. Thaum no ces Yim Leej thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces thov cia kuv koom kev sib tw zaum txuas ntxiv tom ntej no ntxiv thiab. Txawm li cas los kev sib tw txuas ntxiv tom ntej no twb tsis tau yog kev txiav txim hais tias lub nroog no yuav poob los tsis poob, lub vaj loog no yuav yog peb li mus ntxiv los tsis tau yog. Thaum no ces Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug, yog hais tias Yim Leej xav sib tw los cia nws nrog cov hlob sib tw li Yim Leej hais ntawd no twb tsis tau yog kev txiav txim kiag. Twb tsis tw los Yim Leej twb tw los txog qib no lawm. Ces thaum no Dheev Mam thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li cas los koj yuav twv los tau kawg. Dheev Mam thiaj li txhib kiag rau ib co tub pej ntseej nqa kiag tau 15 fwj 15 hub cawv los, cov hub luaj nkaus taub hau ntag. Ces Dheev Mam thiaj li muab kiag cov hub ntawd faib tsuag tsuag tag nrho rau lawv ib leeg lub, cov hub no cawv puv nkaus nyob rau hauv. Dheev Mam thiaj li hais tias, Thaum twg kuv suav ib nto peb, nej mam li pib sib tw mus. Kev sib tw nyob rau zaum no nws muaj ob nqi: ib, tom qab sib tw tag cov cawv uas nyob rau lub hub yuav tsum haus kom tag. Qhov peb tuaj, kuv yuav kom sawv daws nrog saib, peb leeg saib ib tug twg, peb leeg saib nej ib tug twg. Yog hais tias leej twg ntaus tau ntau lub hub tawg tshaj, tus ntawd yuav yog tus yeej. Tiam sis yuav tsum yog nws lub hub tsis tau tawg, yog hais tias nws lub hub tawg lawm thiab txhais tau hais tias nws swb lawm. Txawm yog hais tias nws yuav ntaus tau ntau lub hub npaum li cas los xij. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li sib ntsia zom zaws. Nyob rau kev sib tw zaum no tsis yog ib qho yooj yim kiag. Ces thaum Theev Mam Su ib nto peb xwb, Tswb yeej paub zoo hais tias Yim Leej tseem yog tus nyuam yaus xwb, thiab ib txwm yeej tsis tau haus cawv dua li. Ho cov tub kawm los sis yog cov tub pej xeem no sawv daws yeej yog tib co uas nyiam nyiam haus dej haus cawv xwb, thiab cov cawv cub nyob rau txheej thaum ntawd mas yog hais tias tsis khov tiag haus tib khob xwb twb qaug lawm, haus peb khob xwb ces ntog nrov poog ntawm chaw lawm ntag. Thaum no Theev Mam suav kiag peb xwb ces lawv sawv daws nyias twb tsa nyias fwj zom pes zaws. Yim Leej paub kiag hais tias yog nws haus tas ces nws yuav tsum ntog ua ntej lawm, txawm yog hais tias tsis muaj leej twg los muab nws ntaus los xij. Ces Yim Leej thiaj li txeev kiag txoj khawv koob txhawb zog thiab ceev kom thev dej thev cawv. Thaum nws txheev tag nrho, cov tub pej xeem ntawd, cov tub sib tw ntawd ib nrab nyias twb tsa tag nrho nyias fwj nyias hub lawm. Thaum no ces tus nyuam hluas Yim Leej saib zoj rau ntawm nws lub hub, twb muaj ib tug tsa hlo nws lub nrig tab tom yuav luag ntaus tuaj mus rau nws lub hub. Yim Leej thiaj li nqa hlo nws lub hub thiab teb tuam tuaj mus nrov nphooj rau ntawm tus ntawd lub nrig ua nws fiav si rau ib sab. Ces Yim Leej thiaj li rov qab tig hlo los teb rho nws sab qab xib taws nplawm los mus nrov npleeb ua lub hub dhia rhees thiab tawg tag nrho. Nyob rau hauv lub zeeg tiaj sib tw, sawv daws yuav tsum tau zam cov txhais hub uas dhia thiab tawg ntawd thiab. Thaum no ces Yim Leej thiaj li tsa hlo nws hub nqos nrov qoom kiag peb pas xwb. Nws saib zoj cov hub uas lawv sib ntaus ntawd twb tawg npleeb peb lub kiag lawm. Thaum leej twg lub hub tawg kiag lawm ces tsis muaj cai yuav sib tw mus ntxiv, vim hais tias nws lub hub xwb nws twb saib xyuas tsis tau lawm, txhais tau hais tias nws tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tiv thaiv tau nws tus kheej yog hais tias yeeb ncuab ntaus tuaj tiag. Ces tshuav lawv 12 leeg. Yim Leej saib kiag ib tug twb tib laj tuaj mus, Yim Leej khoov kiag dhau plaws ib tug twb ntsiab ntho nws lub hub, ua ciav twb hnov ib lub hub nyob rau tom nws ib sab tawg hlo nrov npleeb lawm thiab. Thiab lub hub uas tawg thib plaub ntawd ces yog tus uas ntaus lub thib ob thiab thib peb ntawd tib leeg xwb ntag. Txhais tau hais tias nws twb ntaus tawg peb lub lawm, ho ib lub yog Yim Leej ntaus tawg. Thaum no sawv daws pom hais tias Yim Leej yog tus me tshaj, yog hais tias ntaus kom tau Yim Leej lub kom tawg ua ntej yuav yog qhov yooj yim tshaj li yuav mus txeeb ntaus lwm tus li. Ces sawv daws thiaj li los mos rau Yim Leej xwb thiab lauj. Ob tug mos tsauv tsi tod tuaj mus, tiam sis lub hub mas yeej puag zoo zoo rau ntawm qab qhov tsos xwb ntag. Yim Leej saib zoj ces nws thiaj li tso sa ntws rau tus dhia los ze zog tib tuam rau ntawm nws xub pwg, dhia kiag siab txij nkaus taub hau, ncaws nrov nphooj tuaj mus rau tus sab tom no, qev ntsej ua rau nws fiav si nkaug nroos rau nram hav. Yim Leej thiaj li caij kiag rau saum ib tug xwb qwb, ces ib tug Yim Leej muab ntaus ua nws nkaug nroos rau pw nthi nrov kloog rau hauv. Nws lub hub dov lam ntawm ib sab, tus tij laug uas ntaus tau peb lub ntawd lawm nws thiaj li los muab lub hub ntawd tsuj kiag tawg nrov npleeb lawm thiab, txhais tau hais tias nws ntaus tau plaub lub lawm. Thaum no Yim Leej thiaj li cev hlo nws lub hub rau tus uas nws caij ntawm xwb qwb ntawd hais tias, Na, tuav kuv lub hub. Tus ntawd nws tsis paub dab tsi li, xav zoj hais tias ua cas Yim Leej ho muab rau nws tuav, ua tos nco Yim Leej twb muab nws lub ncaws tawg nrov npleeb lawm. Thaum no nws thiaj li npaj tab tom yuav muab Yim Leej lub hub tsoo no. Nws tsa hlo Yim Leej rov qab txeeb nkaus tau, ces Yim Leej thiaj li tib plhaw ntawm nws xwb qwb dhia kiag mus ncaws nrov nphooj rau ntawm tus tij laug uas tsuj tau plaub lub hub ntawd tawg, ntaus tau plaub lub hub tawg ntawd, nrov toog nws nrab qaum ua rau nws nkaug nroos rau nram hav, tuaj mus pheeb kiag rau ib tug ncej, tiam sis nws kuj muab lub hub txav zog tom ntej. Thaum no nws mam saib no nws lub hub twb xub tsoo rau tus ncej vim nws qaug dhau lawm, lub hub twb nrib kiag lawm. Nws thiaj li tig hlo los saib rau Yim Leej, nws thiaj li npau taws vog, saib zoj ua ciav Yim Leej twb ntaus tau peb lub hub tawg lawm, tshuav ib lub ntxiv xwb ces twb caum cuag tus tij laug uas tshaj lij dua ntais ntawd lawm. Ua ciav tos nco twb muaj ib tug ncaws kiag nrov vwg tod tuaj mus rau Yim Leej. Yim Leej thiaj li muab nws lub hub tib pov kiag ya kiag rau puag saum ntuj. Lub ncaws taw ntawd tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Yim Leej hauv siab ua rau Yim Leej txiaj loo nrov poog swb zog. Tiam sis nws saib zoj, Yim Leej lub hub tsis tau tawg ho tseem ya nrov fwj rau puag saud lawm. Thaum no nws mam nco hais tias thaum nws muab Yim Leej ncaws ntawd Yim Leej twb vuag tau nws lub hub chua kiag mus lawm thiab. Yim Leej thiaj li muab nws lub hub tib pov rau nram hav, nws thiaj li tib plhaw dhia tuaj mus txais nws lub hub, ces Yim Leej thiaj li dov lam rov qab los txais nkaus tau nws lub hub thiab. Thaum nws mus txais nkaus tau nws lub hub, nws mam saib kiag ua ciav Yim Leej twb muab ntaus tawg ob sab lawm, tsuas yog hais tias tseem sib dhos zoo xwb, ua rau nws mas mob siab kawg nkaus. Tiam sis Yim Leej lub hub cov cawv nyob rau hauv tseem tsis tau tag, Yim Leej thiaj li rov qab tsa hlo nqos kiag ob peb pas ntxiv. Thaum no nws sawv tsees qhov muag daj pes vog, xam kiag lawv tseem tab tom sib ntaus vij voog. Thaum no ces tshuav lawv xya leej nyob rau hauv lub tshav sib tw no xwb lauj. Yim Leej thiaj li muab kiag nws lub hub txawb kiag rau hauv av. Muaj ob tug ntawd thiaj li saib zoj cia Yim Leej muab nws lub hub tso rau hauv av ces nkawd thiaj li nkag nav los. Yim Leej thiaj li dhia ncaws nrov phooj rau ntawm qe ntsej uas nws nkag nkag, ib tug tod nkag tod los thiab. Yim Leej thiaj li rho kiag ko taw ntxig kiag rau nws lub hub thaum cov cawv twb tag lawm. Yim Leej thiaj li tib dig nws lub hub pov rhees mus rau ib tug tab tom nkag nav tod los. Thaum no nws txais nkaus tau Yim Leej lub hub, nws mam saib nws lub no twb poob nrov pleeb hauv lawm thiab lauj. Ib sij hnov ib lub hub tawg nrov npleeb npleeb xwb. Thaum no ua ciav nyias twb tawm nyias tag, Yim Leej mam saib kiag nws tseem tua rawv nws lub ncauj hub ntawm tes, tiam sis tshuav kiag nkawd ob leeg lawm xwb lauj. Tshuav kiag tus tij laug uas ntaus tau ntau tshaj plaws thiab tshuav kiag Yim Leej. Yim Leej ntaus tau tsib lub, ho nws ntaus tau rau lub. Tag nrho lawv muaj 15 leej, txhais tau hais tias muaj ob lub xyov nws tawg nws li cas li lawm. Yim Leej nkawd thiaj li yog ob tug uas ntaus tau ntau tshaj plaws xwb. Thaum no ces Yim Leej thiab tus tij laug ntawd nkawd sib zam zis seb leej twg yuav yeej ntag. Ua rau Theev Mas yeej xav tsis txog li hais tias Yim Leej yuav sib tw los txog qhov ntawm no thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tso sa ntws tod tuaj mus, koj tso sa ntws tod koj tuaj, ho kuv tso sa ntws tod no tuaj. Ob leeg muab ob lub hub tib pov rau saum ntuj, txhawm rau qhov kom ib tug ntaus txhob tau yus lub hub. Thaum dhia tod tuaj mus ces tus tij laug nws laj nws sab caj npab tod tuaj, ho Yim Leej nws paub hais tias thaiv los yuav tsis nyob vim rau qhov hais tias nws lub zog me thiab nws tus neeg me dua. Yim Leej thiaj li dhia kiag ntswj pes lees khoov nkoos dhau plaws lub caj npab laj ntawd nrov vwg rau sab tod. Yim Leej txawb ntua nrov kloog rau tom no, thiab txais nkaus tau nws lub hub uas nws muab pov sab tod tuaj. Ho tus tij laug ntawd nws dhia kiag dhau plaws rau sab tod, nws txais nkaus tau nws lub hub lawm thiab ntag. Thaum no ob tug me mas qaug poj qaug poog, cov cawv nce rau Yim Leej xwb qwb los mus rau saum taub hau, ces ua rau Yim Leej qhov muag daj pes vog. Nws pom lais pes txiav tod tuaj mus, Yim Leej sawv tsees nrov lam rau tom ntej. Ua ciav tus tij laug ntawd twb mos tsaus tsi ntsiab ntho rau tau ntawm Yim Leej caj dab, ces nws thiaj li muab Yim Leej nqa hlo ua nws ko taw tua tua tsis chwv av. Thaum no Yim Leej saib zoj nws lub hub uas nws tuav rau ntawm qhov tsos lawm xwb thiab. Yim Leej ncav tes mus ntaus yuav tsis txog lawm, thiab cas tus tij laug no nws ho tsis ntaus Yim Leej lub hub, ho ho los ua phem rau Yim Leej lawm lauj. Ces Yim Leej thiaj li ntxig tes kiag rau hauv nws lub hub. Ces thaum no Yim Leej xav zoj hais tias yog nws tsis ntaus tus tij laug ntawd lub hub kom tawg, ntshe Yim Leej yuav sab tshaj qhov no, yog thaum lub hub tawg lawm ces tsis muaj cai sib tw lawm. Yim Leej thiaj li ntsiab ntho ntawm nws lub ncauj hub, ho tseg to qab ntawd fiav los mus nplawm nrov pleeb ua nws. Lawv xav hais tias ntshe ob tug ob lub hub yuav tawg thooj txhij no, ua ciav tib teb ua nws tus tij laug ntawd lub hub tawg ntsoog tag nrho, ho Yim Leej lub tseem nyob li qub. Thaum no nws thiaj li sab tes saib kiag rau cov hmoov hub uas zeeg tshaw rau hauv, ces lawv thiaj li qw zom zaws hais tias tsis muaj cai sib tw lawm. Nws thiaj li tso plhuav Yim Leej poob nrov poog los mus zaum ntua rau hauv, Yim Leej nkag nkag. Lawv thiaj li qw zom zaws sab nraud tuaj hais tias Yim Leej lub hub tsis tau tawg, Yim Leej lub hub tsis tau tawg. Mas qhov Yim Leej lub nws tsis tau tawg, mas tus tij laug lub ntawd nws twb yeej yuav tawg ua ntej lawm. Yim Leej lub tsuas yog ib nyuag mus tsoo xwb, ces thiaj li ua rau lub hub ntawd tawg tag. Thaum no ces thiaj li ua rau Theev Mas tsis tshua txaus siab, vim rau qhov hais tias nws tus xib fwb uas yog Maum Nyaj Lwj twb yeej hais nrees lawm hais tias tsis cia rau Yim Leej mus sib tw. Tab sis Yim Leej pheej yuav sib tw, vim rau qhov sib tw hauv vaj loog xwb, tsis tau yog sib tw txiav txim. Txawm rau qhov xaiv tus tub ntsuj tshaj lij yuav mus sib tw. Tab sis thaum no ces cov tub pej xeem sawv daws twb qw zom zaws hais tias Yim Leej yog tus tshaj lij dua ntais, Yim Leej yog tus tshaj lij dua ntais. Tiam sis Theev Mas yeej hais tias txawm yog Yim Leej yuav yog tus yeej lawm los Yim Leej yuav tsis muaj cai mus sib tw. Thaum no Yim Leej txawm yuav thov Theev Mas thiab Tswb nkawd mus li cas los Tswb thiab Theev Mas nkawd yeej hais tias Yim Leej nws tseem yau dhau lawm, thiab xib fwb Maum Nyaj Lwj tsis pub rau Yim Leej mus sib tw. Vim hais tias Tswb twb tau hais Yim Leej lub npe rau Maum Nyaj Lwj lawm, tiam sis Maum Nyaj Lwj yeej tsis kam. Ces thaum no Yim Leej thiaj li tau mus thov xib fwb laus uas yog Maum Nyaj Lwj hais tias, Xib fwb, thov koj tso cai rau kuv mus sib tw zaum no thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, koj tseem yau heev, koj txuj yeej siab kawg, kuv yeej paub, tiam sis koj yau dhau lawm. Yog hais tias koj yeej luag xwb, yog hais tias thaum koj swb luag lawm, thaum no koj yuav sab. Yim Leej thiaj li hais tias, txawm li ntawd los kuv yeej kam tag nrho. Yog tias zaum no kuv tsis tau sib tw, ntshe kuv yuav tsis zam txim rau kuv tus kheej li. Xwb fwb, koj yeej paub zoo hais tias yawg Phas Nyas Xim yog tus rhuav tshem kuv lub neej tag nrho. Hauv kuv sim neej kuv tsuas muaj kuv niam xwb, thiab kuv niam tais yawm txiv xwb. Tiam sis peb lub zej zog raug yawg Phas Nyas Xim cov neeg tuaj muab tua tuag tas, kuv niam thiaj li tau coj kuv khiav nkag hav zoov los ntsib koj no. Yog hais tias txhob muaj yawg Phas Nyas Xim ntawd, tas no ntshe kuv niam twb tseem nrog kuv nyob, ntshe kuv twb tsis tau tuaj nyob rau ntawm qhov chaw no thiab. Vim muaj koj yog tus cawm kuv, yog li no kuv xav pauj kev ntsis siab thiab tiv thaiv lub vaj loog ntawm no txhawm rau kom kuv ho kaj siab hais tias kuv twb tau ua qee tsav qee yam, es kom kuv tus kheej ho txhob txaj muag rau kuv niam thiab kuv niam tais yawm txiv lawv cov ntsuj plig thiab. Xib fwb, txawm li cas los thov koj, thov koj ua siab loj thiab, txawm li cas los kuv yeej tsis ua kom peb lub nroog ntawm no, peb lub vaj loog ntawm no poob mus rau yawg Phas Nyas Xim li. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, qhov ntawm ko kuv kuj yeej tsis tau rhiab ntshai thiab. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsis kam tso lub vaj loog thiab lub tsev kawm ntawm no mus rau luag lwm tus, thiab raug lwm tus rhuav tshem li. Thiab kuv yeej ntseeg koj kawg, tiam sis kuv txhawj xeeb txog koj xwb. Tab sis yog koj ho hais npaum li ko lawm los kuv mam li tso rau koj koom kev sib tw nyob rau zaum no thiab. Ces thaum no lauj, yawg Phas Nyas Xim uas yog tus txiv huab tais Nplooj Liab ntawd, ua ntej yawg yuav tuaj mas yawg twb tau mus saib hmoov pem ib tug txiv yawg hauj sam ua ntej lawm. Ces tus yawg hauj sam ntawd twb tau hais rau yawg Phas Nyas Xim lawm hais tias kom Phas Nyas Xim tsis txhob tuaj li. Lub ntsiab tseeb mas tus yawg hauj sam yuav tsis qhia, tiam sis kev hum loj thiab vam ntau yuav ua rau yawg kob huam, kom yawg twb muaj cia liaj cia av loj thiab dav li no lawm, kom yawg kav tswj li no mus xwb. Tom qab xeeb luj xeeb lam yog hais tias yuav nthuav teb nthuav chaw, tej me tub me nyuam mam li nthuav xwb, leej twg xav tau li cas mam li nthuav teb chaws li ntawd ntxiv. Tiam sis yawg Phas Nyas Xim tsis txaus siab, ces yawg thiaj li rov qab pem lub tsev hauj sam ntawd los thiab yawg thiaj li los thov ib tug txiv yawg saub uas txawj khawv koob dub, los sis yog hais tias siv khawv koob rau fab tsaus, kom pab yawg Phas Nyas Xim. Ces thaum no tus txiv yawg saub ntawd yog ib tug txiv yawg saub uas kawm txuj los txhawm rau qhov yuav coj mus siv khwv nyiaj khwv txiaj xwb. Ces thaum txiv huab tais Phas Nyas Xim tuaj thov txog, yawg thiaj li lees tag nrho yuav ua txhua tsav txhua yam txhawm rau txiv huab tais Phas Nyas Xim. Thaum no yawg Phas Nyas Xim thiaj li coj tau yawg peb tug tub peeb zeej tub ntsuj tshaj li, coj tuaj mus rau yawg saub dub ntawd nkaug khawv koob rau. Ces yawg thiaj li muab peb tug nplog ntawd los sis yawg thaub Phas Nyas Xim ntawd peb tug tub peeb zeej peb tug tub ntsuj uas yawg coj tuaj mus sib tw ntawd nkaug khawv koob rau, xa ua nws hauv siab thiab nrab qaum mas txaij zees npaum nkaus tus tsov xwb ntag. Tiam sis ntawd yog cov khawv koob uas thaum siv tuaj lawm ces ntaj nkaug los tsis to, riam nkaug los tsis tshab li lawm ntag. Thaum no lauj, twb dhau mus ob hnub, tshuav ib hnub lawm xwb ces yawg Phas Nyas Xim lawv twb yuav tuaj lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws xav xav nyob li ntawm Theev Mam thiab Tswb nkawd, mas Maum Nyaj Lwj yeej ntseeg tau hais tias nkawd yeej muaj txuj khawv koob txuj ci los yeej muaj lawm, tej zaum nkawd yuav tiv thaiv thiab pab tau nkawd tus kheej lawm. Tiam sis cov tub ntsuj tshaj li nyob rau hauv no tsuas yog muaj Yim Leej xwb. Yim Leej tseem yau heev, yuav zoo qhov yog tias nws kom yeej xwb, yog nws kom tsis yeej yog thaum lawv ntaus tuaj ntshe yuav muaj kev phom sij txog lub neej txoj sia. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ras dheev nws xav zoj txog puag thaum ub uas Maum Nyaj Lwj tau khaws Yim Leej los tu. Thaum ntawd Yim Leej niam mas yog ib tug maum tsov xwb, nws yog ib tug nkauj tsov xwb, tiam sis nws tau los ua npau suav thov Maum Nyaj Lwj txoj kev pab. Nyob rau hmo ntawd ntuj los nag xob nroo ntig ntwg, Maum Nyaj Lwj txawm ua npau suav hais tias muaj ib tug ntxhais hluas nkauj cia li los thov Maum Nyaj Lwj los khob qhov rooj ntuj los los nag. Maum Nyaj Lwj mus qhib zoj lub qhov rooj saib ua ciav yog ib tug ntxhais hluas nkauj hov npua tib daim ntaub txaij sib kaj sib kuag xwb, npliag qa nplaws. Ces txawm los hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Au yawg lauj, hnov hais tias koj teeb tsa tau lub tsev kawm tub ntsuj thiab txais tos cov tub ntsuj ntxhais ntsuag. Yog li no kuv los ntawm no mas yog kuv xav los thov koj li kev pab. Kuv yuav coj kuv tus me tub los mus nrhiav nws txiv no, tiam sis mas ntshe kuv yuav coj nws mus tsis tau lawm, ces thov koj es thov koj pab lees txais tus kuv tus me tub kom loj tuaj thiab kom nws pab tau nws tus kheej. Nws yuav mus qhov twg los koj mam li tso nws mus. Ces thaum lub sij hawm ntawd Maum Nyaj Lwm saib rau tus ntxhais hluas nkauj no mas ntawm nws plab to ib qho ntshav li ntshav, ntshav yeej ntws si ti nkaus puag nram pob hauv caug, tiam sis yog to puag saum plab no tuaj. Ces daim khaub tiab ntaub txaij uas nws npua ntawd los yeej los ntshav tag. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, tau kawg los mas me ntxhais, ua koj hais li koj tus me tub nyob qhov twg? Ua ciav thaum Maum Nyaj Lwm hais tias tau kawg los mas no xwb ces nws txawm hno dheev thiab hais tawm plaws rau nraum saum yaj no. Xob nthe ib teg nrov ntwg, Maum Nyaj Lwm mam li mloog ua ciav nraum zoov ntuj los nag vig vag. Maum Nyaj Lwm txawm mloog no ua ciav hnov ib lub suab quaj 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 tas zog, thaj tsam li ntawm cov me nyuam yaus 3 xyoos ntawd ntag. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tawm mus saib qhib kiag qhov rooj no ua ciav tib tug nyuam yaus muab cov niag cag suab coj los npua hnav xwb, zaum tib pob ntawm taw rooj quaj quaj ncav tes ncuv rau tom hav fab tsaus ntuj tsaus teb nti. Maum Nyaj Lwm tus tsau cig npluj nplig, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, me tub, ua cas koj nyob ntawm no? Koj tuaj qhov twg tuaj? Nws quaj quaj hais tias, kuv yuav nrog kuv niam mus, kuv yuav nrog kuv niam mus. Quaj ncav tes ncuv rau tom hav zoov lauj. Thaum no ua ciav xob tib laig, Maum Nyaj Lwm mam li saib kiag tib tug tsov txaij zees xwb ntag. Tus tsov zaum tib pob ntseg ntsoos tod. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwm ceeb plhaw. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, me tub, los lawm hauv tsev no. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tsaws hlo tus me nyuam quaj quaj ncav tes ncuv xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab qhov rooj qos kiag rau, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li coj tus me nyuam ntub ntub nag coj los so tsuag tsuag, thiab muab nws cov khaub ncaws uas yog tej niag cag suab ntawd daws tsuag tsuag pov tseg. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, me tub, koj lub npe hu li cas? Nws thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, kuv hu ua Yim Leej no. Yawg, thov koj hais kom kuv niam tos kuv thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, koj niam nyob qhov twg? Nws thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, kuv niam coj kuv los tso no ces kuv niam cia li mus lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li hais tias, koj nyob ntawm no nte taws na, yawg mam li mus hais seb koj niam puas tos koj lawm. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees, nws thiaj li mus txog kiag ntawm qhov rooj thiab daws zoj nws rab riam coj los sia kiag ntawm duav. Maum Nyaj Lwm saib zoj rau nram tag, nws rab ntaj nyob rau nrad, tiam sis Maum Nyaj Lwm thab niam nqa. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tawm plaws mus lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.